Teuplok gaki, untông gaki teuplok, untông hana muka-muka nyang cok. Meuculok ulée yub ban moto, pum, thuek beureutoh ulée, untông meuninggai di teumpat. Na rugoe ureuëng Aceh? Hana. Nyan keuh nyan, alhamdulillah. I Cina teungku, beuôk rugoe, mupép-pép Cina. Hanya lu gila, hanya lu gila, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe lu rugi, peugah ru gila, ru gila, lu gila, sabe rugi, rugi. Cina pép-pép ngon rugoe, sabe-sabe labah tai peugah. Teubiet. Na nyang taleuet tateugan-teugan hana teubiet lé, saldo anda kosong. Nyan hana peue lé tadong di dalam, nyang ka jeuet buka pintoe teubiet u luwa. Pakon saldo ka abéh. Di kamoe agam lagée nyan, meurumpok péng keureuja di laôt, meuteun uroe, meuteun ujeuen, meuteun angén. Ban muwoe meurumpok péng 500 ribée, seunang héh, deukém 500 meurumpok. Culok lam dompet, suap, lom tapeuduek lam dompet, tapéh-péh dompet 500 ribée. Ban tawoe trok u rumoh, ka meurumpok aneuk miet neujak sikula SD, beungoh kai teugang kode pin lé jih phon. Ayah, 5 ribée, ayah. Ceunet, ya, 5 ribée. Iteubiet SMP, ayah, 20, ayah. Ceunet, bak jih ka 20. Iteubiet SMA, ayah, 50, ayah, kareuna na minyeuk Honda hana kuboh lom, ayah, buku na peureulée bloe, ayah, 50. Iteubiet nyang teurakhir lom, siap, ayah, lôn keuneuk jak gisa u dayah uroe nyoe, ayah, kitab gohlom na, ayah. Payah kubloe Mahli saboh set, ayah. Ai lheueh nyan payah tafsir Jalalain, ayah. Padum habéh péng, sang sekitar 200 meunan, ayah. Ka jok keu jih 200, tinggai péng 100 teuk. Bak tapike hinan ka na rukok ngon espresso. Tatamong u dalam, rupanya iteumeung kode pin lé mai. Ho, neuh ikée skincare hana lé. 80 ribée. Nyoe minyeuk pulan hana lé. Gincu ku hana lé. Hana lé. Dah kosong. Rak jendela payah tateubiet. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tipe manusia pertama saleh. Ka. Ureuëng saleh taat. Yang kedua, manusia itu salah. Sabe-sabe lam salah. Tinggai seumayang salah, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Sehingga salah sabe, nyan manusia geuboh nan salah. Nyang keulhèe manusia nyoe saloh. Saloh nyan sigoe-goe sapeue? Uroe nyoe taat, singoh taeun. Geutamong lam meuseujid, geumeuratéb, meukuboh-kuboh ya bah. La ilaha illallah, la ilaha illallah lam meuseujid. Tapi begitu dia keluar dari masjid, meunan geuteubiet dari meuseujid, watèe geujak ngon Swallow, watèe geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé gob, "Soe po silop neusok?" "Op." Ban geu-eu teusilop geukheun op meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. I gob biasa meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, meunyoe warna itam, itam, meunyoe putéh, putéh. Nyan kheun meutuka. Pajero Sport ngon Pajero nyan meutuka, Fortuner ngon Fortuner nyan meutuka. Tapi meunyoe ta-eu moto Alphard ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka nyan. Nyan pelecehan seksual. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tiga tipe manusia, saleh, salah, dan saloh, sigoe-goe sapeue. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe mudah-mudahan menjadi orang saleh. Ureuëng saleh nyan trok bak teumpat nyang gét hanya ingin mengambil yang baik. Geujak bak teumpat malam nyoe, bak teumpat dakwah hanya nyang gét, geupuwoe nyang gét. Nyan bukan mencari-cari kesalahan. Ya, mudah-mudahan tanyoe beulagée nyan malam nyoe. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe beuklam mungkin ka lheueh geuceurita, soe beuklam Teungku Ibnu Sa'dan, ya. Ka lheueh ceurita lahé Nabi. Malam nyoe lôn keumeung peugah kenapa kita membuat Maulid Nabi. Pakon tapeugét Maulud Nabi? Aci neukalon tanyoe tapeugét Maulud. Hai mi, Nabi tanyoe berangkat dari kota Mekah menuju ke Madinah. Hijrah Nabi. Watée Nabi trok u Madinah, ternyata di Madinah na Yahudi watée nyan. Na Yahudi. Dan Yahudi nyang na di Madinah watée nyan dalam keadaan berpuasa. Yahudi puasa, Teungku. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Wahai Yahudi, kenapa kalian berpuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Hari ini hari ke-10 daripada bulan Muharram. Ada apa dengan Muharram? Yauma Asyura, 10 Muharram. Uroe nyoe 10 buleuen Muharram. Ada apa dengan Muharram? Nyan peureulée tateupeue. Yang pertama, Muharram itu hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. Nyang keujeuet beutingat keu Muharram. Le tanyoe uroe nyoe ka tuwoe keu Muharram. Sampai barosa di Aceh bak tuwoe keu Muharram, tuwoe memperingati Muharram, sehingga bak 1 Muharram tasambot dengan konser. Berarti le nyang ka tuwoe, hana tuwoe, ka tuwoe buleuen Muharram. Ada apa dengan 10 Muharram, Yauma Asyura, kata Nabi? Rupanya 10 Muharram nyan le peristiwa terjadi, Teungku. Dalam kitab I'anatut Talibin dijelaskan, 10 Muharram itu alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram nyan uroe geutueng taubat Nabi Adam. Meunyoe tacerita panyang. Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allah menerima taubat Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi di 10 Muharram. Ada apa lagi dengan Muharram? Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ibeudôh Namrud beungéh keu Nabi Ibrahim, icok Nabi Ibrahim Teungku ipasoe lam seumacam keuteupeul. Gando basa tanyoe. Ipasoe lam karet, itarek ramé-ramé. Ipo Nabi Ibrahim Teungku di udara, beulayang-layang di udara. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, coba lihat Ibrahim sudah dicampakkan, ingin mereka campakkan ke dalam api." Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, ada apa ya Allah? Ambil kursi dalam syurga." Geucok kursi, hu, geuba plueng lé malaikat. Geupeuduek Nabi Allah Ibrahim ateueh kursi, bluk teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Hi, bapot lé angén. Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe sibok meurupah-meurupah kursi. Takot bak tarupah kursi nyang nyan, meurupok kursi panyang ka meuramah teuh. 10 Muharram. Peue lam peristiwa 10 Muharram? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Allah angkat Nabi Idris pada langit yang keempat di 10 Muharram. Panyang cerita, meunyoe tapeugah cerita Nabi Idris. Lalu apa lagi yang terjadi di 10 Muharram? Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot lam pruet eungkot hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram teusuet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Ada apa lagi dengan 10 Muharram? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam penjara 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geudari ateueh gunong, ié peunoh, beurangkatnya kapal Nabi Nuh di 10 Muharram. Peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Meunyoe tapeugah le that-that. Termasuk awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Pertama turunnya hujan dari langit, 10 Muharram. Awwalu yauma khalaqallahu fihid dunya. Pertama sekali Allah ciptakan dunia di 10 Muharram. Dan yang luar biasa pula, falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya Nabi Musa geuplah laôt di Tuhan gara-gara ilét lé Fir'aun di 10 Muharram. Na tom na deungoe cerita Nabi Musa, ya? Galom. Hana deungoe, ya? Payong puleung keudeh hana lé ujeuen. Igob ilikot ka meujangak-jangak ateueh payong droeneuh. Teuh ujeuen teuk buka lom. Ha, tinggai rintik-rintik hana peue, nyoe pi su'um bacut. Ka, igob na aneuk-aneuk ipa BO, hana buka-buka payong. Tanyoe ka biasa tameukat yue payong, nyoe keujeuet siat ingat keu payong. Sideungoe lom. Rupanya masa Fir'aun, Fir'aun bak saboh malam, Fir'aun bermimpi. Meulumpoe Fir'aun. Rupanya watée meulumpoe Fir'aun nyan susah that Fir'aun. Meulumpoe nyan yo that Fir'aun. Sehingga watée beungoh ipeusapat ubena dukon mandum. Itanyong bak dukon-dukon mandum nyang na lam istana jih, "Wahai ahli nujum, coba ramalkan, ci pike sigoe peue ta lumpoe lôn meunoe, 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 lumpoe lôn beuklam. Apa itu makna daripada mimpi saya?" Rupanya watée ikalon lé dukon nyan mandum, ternyata jawaban dukon nyan saban. Peue ta ikheun lé dukon, "Waya daulat tuanku, wahai Raja Fir'aun, mimpi anda, meulumpoe droeneuh nyoe, bahwa lam nanggroe droeneuh nyoe, di negeri anda ini, akan lahir seorang laki-laki, aneuëk agam, nyang aneuëk agam nyan akan peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh." Na deungoe mi? Ipeugah lé dukon. Akan lahé ureuëng saboh lam nanggroe droeneuh nyoe aneuëk agam, aneuëk agam nyan meunyoe rayeuk jih singoh, jih tukang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Hana teungeut malam Fir'aun. Ideungoe nyan Fir'aun meudhub-dhub jantong jih. Pakon? Cukôp yo na ureuëng peutreun jih dari kursi. Bék rhot-rhot jih dari peumeurintah. Nyan ban Fir'aun. Rupanya jih meunyoe rhot jih dari jabatan kok yo Fir'aun. Nyang keujeuet kon na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan sifeuet bu bék rhot gobnyan. Kutak yo geuh. Nyan kamoe Fir'aun tiangén akai. Bék trok keunan akai. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka na ka lahé aneuëk nyan?" Ijaweueb lé dukon, "Galom." Ternyata teuingat Fir'aun, meunyoe galom lahé, mudah sekali cara mengantisipasinya. Cara taantisipasi, ubena ureuëng tapeugah peraturan hanjeuet meukawen. Ubék meukawen. Keupeue? Meunyoe meukawen lahé aneuëk miet, bék meukawen. Sebab watée nyan galom na KB. Adak meusangkira na KB mak watée nyan. Mandum tanyoe agam isuntik KB lé Fir'aun. Bék lahé, bék lahé aneuëk. Rupanya hanjeuet meukawen peraturan Fir'aun. Dan setiap malam nyang ka meukawen, ibeudôh teuntra-teuntra Fir'aun jak pareksa rata rumoh soe nyang na mumé. Jak pareksa ureuëng mumé. Jadi tugaih teuntra ka meubalek. Kon lé jak muprang, i teuntra ka tugaih jak mita ureuëng mumé. Nyoe bék salah muphom, nyoe teungoh tapeugah ceurita keu Fir'aun, bék na hu-hu laén teuh. Nyang keuinan gabuek. Jak pareksa rata rumoh, tamong rumoh nyoe tanyong, "Bu, ada apa? Ibu ada mumu?" Mumé. Hamil lah. Ah, hamil. Na bahasa Indonesia, bahasa Aceh, meunyoe takheun bahasa Indonesia, hanjeuet jih. Meusi mumé, hamil. Madeueng? Ha, ni madang tu. Hana tuan buah, kan? Ha, kan keu thang-thang watée lôn peugah-peugah bahasa meunan, kan bangai that lôn. Padahai teuh tatanyong bak ureuëng lagée nyan, si jawaban kan meusigoe bangai teuh. Ka. Bukan meusi meunoe, watée takoh padé kana sya phon padé nyang ipo kan. Watée talheueh padé ipo meusapat nyan. Nyan peue ta geuboh nan jumpung bahasa Aceh kan. Bahasa Indonesia jerami. Bak padé nyang tinggai, bahasa Aceh jeundrang, bahasa Indonesia. Ah, teumike juga na. Na bahasa meunyoe ngon bahasa Indonesia han meuteumeung, tapi barô meuteumeung beubahasa Aceh. Na, sini kalian beuh meunyoe cadang droe bahasa Indonesia. Naik ke mana bahasa Indonesia? Kalau naik ke mana? Ke atas, turun ke bawah, masuk, keluar. Ini keluar, keluar gitu. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Pane na teubiet droeneuh? Nyan bahasa Aceh. Bahasa Indonesia maté mama teuh han meuteumé. Tapi ngon bahasa Aceh meuteumé. Sini eu bahasa Aceh, meunyoe ék, watèe, treun, u miyueb, tamong, teubiet, selesai masalah. Peue cit nyang mumang di that? Ka, meunyoe meunan mi, jak pareksa, itanyong, "Bu, ibu ada hamil?" Ipareksa, ieu pruet lé teuntra. Ubena rumoh mandum itamong jak pareksa, nyang hantom peureunah itamong rumoh mak Nabi Musa. Meusigoe hana rôh itamong. Asai ka trôk bak pintoe pageue, meunyoe basa tanyoe, ineuk tamong teuntra sidroe, ikheun teuntra laén, "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak rumoh nyan." Ikheun lé teuntra nyan, "Hana payah jak, ka lheueh kujak lôn meunan." Padahai jih pih tan ijak. Rumah Nabi Musa aman daripada razia. Hantom itamong. Akhirnya mak Nabi Musa mumè, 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 mumè. Pada satu malam lahirlah Nabi Musa. Jadi peraturan ka ipeugét, hanjeuet na lahé aneuk agam. Meunyoe na aneuk lahé aneuk agam, lapor bak kamoe. Ineuk poh maté. Imak Nabi Musa ban geukalon ka Nabi Musa lahé, ka paloe. Nyoe meunyoe iteumeung Fir'aun, kon meujih ipoh lôn-lôn ipoh. Paki teuma, meuyo geuteuk mak Nabi Musa. Tingat nyoe basa teuh, "Peue kucukak keudroe ku keudeh bah maté daripada ipoh lé Fir'aun." Entah geu-eu Nabi Musa ko lagak. Hana rôh geucukak. Nyan eu mak Nabi Musa. Rupanya tingat geukiban cara, nyoe pasti tiep uroe na razia jak tamong jak pareksa. Meunyoe seumpat iklik aneuk nyoe, ipareksa iteumeung rumoh-rumoh itot, paki teuma. Geupeugah teuh bak ayah geuh, bak ayah Nabi Musa, "Neutulông peugöt tông keudeh saboh. Keupeue? Tacok aneuk nyoe tapasoe lam tông. Cok aneuk nyoe pasoe lam tông, tapeuhanyot lam ié keudeh, bah meuninggai keudroe lam krueng asai bèk tanyoe poh." Peugöt lah tông, cok Nabi Musa pasoe lam tông. Lalu cok Nabi Musa peutreun lam krueng, sehingga hanyot, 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 iba lé ié deungku tông nyan. Rupanya meuwét-wét, meuwét-wét krueng, bak ujong krueng keudeh ukeue istana Fir'aun rupanya krueng nyan. Hei keudeh hanyot. Watèe hanyot keudeh ikalon lé teuntra-teuntra, "Hei, hei, ada tong, ada tong. Ci ka eu lé puta lam tông nyan. Ci jak cok tông nyan, jak cok tông nyan." Rupanya teuineuk cok tông nyan, hu lé jak keunoe. Rupanya iplueng blah ranoe krueng, hu tông ijak blah radeh. Sehingga dudoe na lah peurumoh Fir'aun, itulah Siti Asiah. Geubeudôh Asiah geujak duek geuh nyan geujak dong bak binéh krueng. Rupanya tông nyan ijak aju keunoe bak Asiah. Geumat lé Asiah geupakat tarek ramé-ramé peuék. Nyang keujeuet neukalon, ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét geukirém bak ureuëng, pakon tông nyan icok teuntra han meurumpok Asiah cok, kareuna Asiah ureuëng gét. Nyan neukalon. Ka meunan geupeugah Tuhan. Jadi droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, aneuk dara, keunoe ka eu lah siat, dang-dang kajak woe. Lôn tanyong bak droe, keuh kah na Hawa keu lakoe geubeusaléh? Nah, Hawa. Meunyoe Hawa lakoe beusaléh, mudah that cara. Kiban cara Teungku, tanyoe beusalihah. Meunyoe kah salihah, pasti geukirém lakoe salihin lé Allah. Maka meunyoe taneuk eu lakoe, eu ateueh droe teuh. Meunyoe ta-eu sidroe ureuëng inong, nyan ban ta-eu ureuëng inong nyan hana gét, nyang meuteupeue lakoe hana gét. Maka na ureuëng inong mupèk-pèk bak TikTok kheun keu gob dajieue-dajieue, nyan lakoe model nyan cit geukirém lé Allah. Umumnya meunan. Tanyoe meurumpok lakoe peureuseh lagèe ureuëng keumawe, kan seuréng lôn peugah jameun. Sidroe ureuëng geukeumawe bak binéh lueng, bak binéh paya. Geuneuk keumawe ata lam paya eungkot, eungkot krueb. Eungkot krueb na tom neueu ubé silop Jepang. Na tom neueu ubé silop Mirado. Hana eungkot krueb nyan dua aneuk, aneuk jaroe. Meunyoe meunan eungkot ubeuet. Meunyoe eungkot ubeuet nyan tapeureulèe teuntèe modal tanyoe ubeuet. Geukawe ubeuet, halo, han geukawe. Neuboh beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, pasti eumpeuen seurabèe, pasti eumpeuen glang, pasti eumpeuen darut, ubeuet eumpeuen. Pakon ubeuet eumpeuen? Kareuna ubeuet nyang tapeureulèe. Meunyoe ubeuet pangkai, teuntèe ubeuet laba. Neumeukat keurupuek, neutot pisang goreng, neuharab laba uroe nyoe trok 2 juta teungoh, nyan maté droe-droe neuhan meurumpok. Beucocok ngon useuha. Sidroe ureuëng geumeukat Honda geuharab laba trok 3 juta, cocok. Sidroe ureuëng geumeukat moto geuharab laba trok 20 juta, cocok. Nyang han cocok meukat tahu goreng, lakèe laba 1 juta teungoh. Nyang payah neupeubloe keudè-keudè beumeusigoe. Maka ci neukalon ureuëng kawe eungkot. Sidroe ureuëng peureulèe eungkot beurayeuk, meunyoe meunan modal beurayeuk. Peureulèe eungkot, eungkot bacé, eungkot bacé nan na nyang ubé-bé kaca aqua nyoe bacé. Meunyoe meunan teuka rayeuk peureulèe, beurayeuk modal. Beurayeuk mata kawe. Teuka rayeuk mata kawe, beurayeuk eumpeuen. Peue taboh keu eumpeuen? Cangguk. Meunyoe bacé rayeuk, beurayeuk cangguek. Meunyoe bacé ubeuet, ka keuh cangguek ubeuet. Peureulée beuraya ikab bacé, cangguek pop tagantung. Tapeugrôp-peugrôp, tapeugrôp-peugrôp, cangguek bom ikab bacé. Sidroe ureuëng geujak u laôt, geuneuk kawé ié. Teuntée peuraya lom beuneung, beurayeuk lom mata, beurayeuk lom uta taboh keumpeuen kot ié, surée keumpeuen. Bék neugantung cangguek, nyan meusigoe maté neuban saboh bot han ikab ié nyan. Meunyoe meunan, meunan geupeugah Tuhan, tanyoe na peureulée cit kalon rumoh tanyoe geukirém dara barô, geukirém linto Tuhan. Meunurot dara barô, meunurot linto geukirém lé Allah, atau linto meunurot dara barô na keureuja bak kantô camat. Nyan geukirém peugawée Tuhan u rumoh. Sabe-sabe peugawée. Dara barô keureuja bak bank, linto keureuja bak kantô, sabe-sabe kantô. Dara barô teuta-eu peugawée neugeri, nyan peugawée geukirém Tuhan. I dara barô nyang na cit taloe rawée rumoh, nyan pawang geukirém Tuhan. Dara barô nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, nyang na moto meu tulak geukirém Tuhan. Nyang keuh meunyoe peureulée geutanyoe beu aneuëk teuh beumeureumpok linto nyang saleh, nyan cok aneuëk teuh siab, cok aneuëk nyang inong. Ya, eu nyang lagak, nyang tari dak taboh keumpeuen kot meunoe basa, beulagak eumpeuen. Nyan, ta-eu aneuëk teuh nyang gleh-gleh siangén. Nyang na jeulaih pikeran beu. Tacok siab, taboh bak kawé, tahapit, tahapit. Beupanyang beuneung deungoe bak lhok tati. Meunyoe ureuëng geutiek kawé lam kawan le eungkot, adak hana ikab deungoe babah rueng meucawiek i. Tiga-ga tabalah, rupanya kon ngon babah ikab, bak iku meukeumat ngon mata kawé, pakon lam kawan eungkot ramé tati. Tanyoe aneuëk tanyoe lagée nyan cit, peureulée beumeureumpok teungku, lam kawan teungku tati. Pat teungku nyan, lam dayah. I Samalanga ideh teungku mandum-mandum. Bak Budi Mesra, i Blang Blahdeh ideh teungku. Cok dara barô nyan lam inong saboh, hi, hapit keudeh Samalanga. Lam kawan nyan hom hadah na ikab eunteuk babah aki ka meucawiek saboh. Na 5 thon kai Samalanga takareue tiga, syet takareue. Lagée tanyoe keumawe, takatreb hana ideuet meusigoe pih. Takareue kadang ka abéh eumpeuen. Tatanyong bak aneuëk kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kiban alhamdulillah. Ka ék mali, Ayah. Kon nyan kutanyong. Man peucit, Ayah, na ureuëng lakée-lakée kah ka, hana teungku-teungku bangai saboh lam kawan nyan. Alah, Ayah nyan malée gob-gob. Bujak lom, jak lom aneuëk. Teunyata ka 10 thon di Samalanga. Ka glah 10, ka abéh glah, ka jeuet keu guru inan. Ibeudôh aneuëk siab, iwoe keunoe, "Ayah, utai ya, teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh." Kota teuma. Jak tanyong nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb. Lôn peugah lé lôn, tajaweueb ngon pha. Beutôi teungku nyan, meunyoe kajaweueb ngon pha kah, berarti tapeusapat ngon pha lôn. Hai nyan bahasa ureuëng beuet. Nyoe lôn reuncana neuk jak bak rumoh kah, Dek, neuk. Nyan, lôn jak silaturahmi ayah. Teungku lôn keuneuk jak bak tanyoe ayah, geupakat mak-mak geuh nyan, ayah-ayah geuh nyan. Oh, ka ikab, ka ikab, ka ikab. Oh, ka rieu ju, ka rieu ju. Wo, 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 num dua, wo. Ka ikab. Man geutanyong lé ureuëng pakon 10 thon barô ikab. Eungkot meunyoe mangat, meuhai, payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkot ikan teunga han ikab barang kaho, di laôt eungkot koli han ikab barang kaho, bawai takawé maté mama han ikab, payah tapukat. Dan hana sabe sithon sigoe kadang barô na bawai. Eungkot mangat payah meureumpok. Geutanyong lé ureuëng pane nyoe teungku nyang pat ipusong tadong bak binéh ie takawé meukrub ikab, beutôi, suwiek. Suwiek nyan hana meucéh that jih, hana meucéh eumpeuen jih, meutatoh ék pih meutamong jih. Meutakhob meureumpok. Rupanya nyang mangat eungkot nyan payah ikab teungku. Nyang saleh nyan payah tateumé. Tapeugah até aneuëk lôn ka na ureuëng lakée, alhamdulillah. Teungku pane ureuëng sampéng rumoh. Suwiek nyan, nyan cit ka jameun ka iwék-wék nan. Nyang ka beungéh lom tu, na ureuëng beungéh lom ya. Dak peutimang nyan. Meunan jih. Nyang keujeuet Allah geukirém meunurot geutanyoe, meunurot geutanyoe Allah kirém ureuëng keu geutanyoe lagée meunurot tanyoe. Meunyoe tanyoe gét, insya Allah kirém ureuëng gét, itu ha. Maka teuta-eu teuk bak pesantren, teungku-teungku pesantren, entah geuwoe keunan pih teungku cit pimpinan dayah. Nyang ureuëng kaya, teuwoe bak rumoh ureuëng kaya nyan, ureuëng kaya cit geukirém lé Allah. Le meunan neukalon. Ya, meunyoe ureuëng inong nyan lagak, kadang, keubanyakan, hai walaupun kon mandum, enteuk geukirém linto lagak, ai Tuhan, ganteng, teuta-eu linto, ta-eu barô-barô cocok. Nyang malak, nyang aneh meunoe, tanyoe rumoh tukang mita seudeukah, geukirém ureuëng mita seudeukah lom rumoh tanyoe, Tuhan. Ai, sabe-sabe mita seudeukah, teuta gabong inan. Hai kon tahina, artinya le meunan geukirém. Ka? Ho ka trok cerita. Ho na tuho. Nyoe ka hana meuho lé cerita. Soe nyang na tuho, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ku ikhwan cit ka geuteumeung je. Hingga nyang geupike meureumpok 1 juta, hana teumeung nyan. Lheueh keudroe ku. Ka. Meunyoe meunan, cerita tentang Fir'aun bunoe. Na Asiah, geupreh lé Asiah. Nabi Musa geukirém bak Fir'aun. Geucok lé Asiah. Jak lapor lé teuntra Fir'aun. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Na tong ipat hanyot lam krueng kok lagak tong." Ibeudôh Fir'aun iplueng laju-laju, iplueng bagah-bagah keunan, troh keunan ié tong. Ikheun lé Fir'aun, "Mudah-mudahan tong soh. Adak talawan, lawan tong soh kali nyoe." Fir'aun masalah jih. Sebab jih yo na lawan jih ka meunoe cerita bunoe. Bèk ureueng laén, bèk ureueng laén. Hai, kuat tanggung jaweueb lôn nyan. Di Fir'aun ipike beutong soh lawan. Rupanya, rupanya, ci buka lé. Beutong soh, beutong na ureueng. Blang ibuka, na ureueng. Leubeh ya lom Fir'aun ka geupap ku geuh. Ban ibuka aneuk agam di dalam. Ban ieu aneuk agam ikheun bak algojo, algojo bèk seumpat iteubiet lam tong nyoe. Tapeuabéh ju keudéh. Cok peudeueng koh takue. Rupanya algojo siap deungon pedangnya. Watèe ijak aju keunan bak binéh tong ineuk koh takue geugrôp-grôp Asiah. Geupeugah lé Asiah bak Fir'aun, "Fir'aun, bèk neusie, bèk deungkoh takue aneuk nyoe. Pakon? Neu-eu aneuk nyoe cukôp ganteng, cukôp lagak." Geuseuôt lé Fir'aun, "Nyoe keuh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Geuseuôt lé Asiah, "Hai, meunyoe gob peulara, meunyoe gob peulara ilawan tanyoe, meunyoe tapeulara keudroe teuma ni mungken ilawan tanyoe. Tapeulara lé tanyoe mantong, tanyoe kon hana aneuk." Rupanya Fir'aun treb that ka meukawen ngon Asiah, hana aneuk. Pakon hana aneuk? Rupanya Fir'aun walau meukawen ngon Asiah, hantom meusimalam pih peureunah éh deungon Asiah. Watèe malam geucok Asiah nyang asli lé Allah, karena Asiah itu orang taat, geupinah lé Allah Asiah nyan. Geupeugöt Iblih teungku cukôp saban ngon Asiah, geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep malam Bang Un nyan ngon Dek Iblih. Tiep-tiep malam ngon Dek Iblih. Asiah rakitan, itimbak na beureutoh tan. Itu satu sejarah. Tapi ada sejarah yang lain mengatakan, watèe malam meusipoh limong seupôt basa tanyoe, Fir'aun ka ipeugah bak Asiah. Nyoe basa tanyoe, "Asiah," geuseuôt lé Asiah, "Ada apa, Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. "Tanyoe malam nyoe beuh." Nyang bèk trang that tapeugah, iteupeue lé aneuk miet. Ôn mana aneuk miet nyang khém lam kawan, tuha jih ngon tanyoe. "Asiah, tanyoe malam nyoe beuh." Nyoe na sensor jih bacut. Ilôn kon lagèe awak meukat ubat kuat bak TikTok nyan, na sensor. "Tanyoe malam nyoe beuh," geuseuôt lé Asiah, "Juga." Rupanya asai ka malam, ban ibeudôh Fir'aun itamong lam kama Asiah, buka pintoe. Ban ibuka pintoe, satu sejarah ada yang mengatakan demikian. Ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, mangat that bèe. Wangi nyang hantom peureunah icôm lé Fir'aun seumeu udép. Mangat that bèe. Teudong ju Fir'aun bak babah pintoe teungku. Itarek ju bèe nyan jihirup. Bak jihirup bèe nyan, iék bèe wangi nyan lam utak jih, sehingga layoh meunyoe basa tanyoe puam reubah Fir'aun. Teungeut meugroe-groe bak babah pintoe. Poh-poh dua uroe singoh jaga. Sabe-sabe tiep malam, asai reuncana nyan sabe teungeut. Watèe ibeudôh poh 2 uroe ipeugah, "Asiah, beuklam teungeut that, malam singoh lom beuh." Ka keuh di Fir'aun nyan sabe-sabe gantung kleuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Nyang keujeuet Fir'aun hana aneuk ngon Asiah. Ya, neukalon. Maka kheun Asiah, leubeh gét aneuëk nyoe tapeulara lé tanyoe, pasti aneuëk nyoe han mungken lawan tanyoe. Ipatéh lé Fir'aun. Ipatéh lé Fir'aun, akhirnya hana jadi ipoh, icok Nabi Musa, dibawalah ke istana. Rupanya Nabi Musa geuklik sabe-sabe, geumo sabe-sabe, geulakée susu. Ibeudôh Fir'aun ipeugét pengumuman bak ureuëng inong lam istana, "Siapa yang sanggup memberikan susu anakku ini, akan kuberikan hadiah." Ternyata ubena ureuëng lam nanggroe jih mandum geujak bi susu, Nabi Musa han geutem piep, Teungku. Han geutem piep. Terdengarlah oleh ibu Nabi Musa bahwa ada undian yang diberikan kepada orang yang memberikan susu. Mak Nabi Musa belum melahirkan. Bah kujak lôn, ban geujak keunan u istana Fir'aun, ban kalon cit ka aneuëk droe geuh. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, biar saya yang memberikan. Silakan." Ban geupeupiep lé mak Nabi Musa, langsung geupiep Nabi Musa. Nabi Musa geuturi susu droe geuh, ata mak droe geuh. Itanyoe susu peurumoh gob hana turi. Maksud jih susu nyang imeukat nyan, ho ka iplueng cerita. Hana kutu'oh peugah pih haba inoe sabe salah. Maksud jih teutanyoe peususu aneuëk tanyoe ureuëng bujuk bak ma gob, na muphom lôn peugah. Rupanya hadirin yang berbahagia, sehingga sampai rayeuk Nabi Musa inan. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hana sakét. Hantom sakét, meubeureusen hantom. Hantom beureusen. Karena jih hantom sakét, maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan gara-gara hana sakét. Maka inilah hikmahnya Allah geupeugét sakét keu geutanyoe. Ci neueu tanyoe macam geupeugét sakét. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapa saja yang Kami panjangkan akan umurnya, kata Allah, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Nyan hikmah tanyoe. Teuka panyang umu geupeukureueng ju Tuhan. Sidroe ureuëng umu panyang. Padahai meunyoe taeu umu ghalib lagée umu Nabi Muhammad 63 thon. Na nyang peugah umu Nabi 63 leubeh 4 uroe Nabi meninggalkan dunia ini. 63 tahun. Meunyoe taseutôt Nabi Muhammad ku, lakée meu'ah, ho ureuëng syiek lôn nyang duek-duek di miyueb tenda. Na nyang 63 malam nyoe? Na nyang ka trok 63? Na, penutup neudeungoe dakwah malam nyoe. Meunyoe seutôt Nabi bék salah. Meunyoe na leubeh, meupeu uroe teuk sagai. Meunyoe 63. Bonus 4 uroe teuk. Teungoh minggu, Senin, Selasa, Rabu. Goodbye. Nyan won teuni ajek espresso ju bék na teun-teun lé. Sanger-sanger neujép ju pun, 4 uroe teuk pun nak kira that nyan. Meusit, nyoe seutôt rak Nabi. Tapi coba lihat, na ureuëng umu 70, 80, ternyata Allah geupeugah dalam surat Yasin, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapapun yang Kami panjangkan akan umurnya, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Tuboh tanyoe ka beda, Teungku. Asai ka panyang umu ka beda. Barokon boh mi teucukôp teueng keudeh. Tapi ban umu 70 Teungku ka lagée brege Honda muper bak mi. Barokon teuh taboh ceulak, meukilat, tarek keudeh kulét-kulét mata, lagak teuh taseunyum. Nyoe teuh taboh ceulak, enteuk ka itreun bulée keuneng keunoe. Ya Allah, lagée taloe saôh hana teueng itiek keunan. Meunan geupeugah lé Allah, barokon kulét teumeukilat-kilat, kulét skincare barang, uroe nyoe teuh taeu krot mandum lagée keunong renda lé. Allah kurangi bentuk kejadian. Tuboh teuh sehat, teuh takalon mata ka kureueng paih. Sehingga ka keunong kacamata, na nyang ka teubai kacamata, ka trok bak ayat min kacamata. Ma meunyoe bak min kacamata ka min hana panyang lé Teungku, min nun WH wasalamu habéh. Nyoe lakée meu'ah keu ureuëng sôk kacamata, bék neuasut neuasom laju. Adak lôn singoh saboh watée ka tuha gét droeneuh cit. Pede aja, Bu. Tak tahu, ah. Paih mata hana paih punyueng. Mata trang peungeuh keudeh. Na nyang cukôp brat peungeuh. Maken tuha, maken peungeuh mata. Sampai salah gob lam radeh geuteupeue geuh nyan. Begitu terang matanya, kesalahan orang nampak pada dia, dia tidak nampak kesalahannya. Nyang gura mata peungeuh punyueng klo. Hék gob peugah haba. Teuh tapeugah haba ngon gobnyan keu gobnyan klo, tanyoe nyang peugah klo. Tatanyong bak gobnyan pajan neujak u Banda, geuseuôt, "Hana kujak u Langsa." U Banda pajan neujak, u Jakarta, pane peubuet teukeudeh. Kon u Banda pajan neujak, nyang keu uroe nyan reuncana keuneuk jak u Jawa. U Banda pajan neujak, halah, han ék kupajoh badai lôn. Hana teutu'oh meupeugah, pi mangat kuam tatampa geuh. Ternyata punyueng hana paih. Na ureuëng paih mata, paih punyueng, dada sakét sabe. Na ureuëng hana sakét dada, sakét teuôt. Hana keunong kolesterol, keunong asam urat. Hana keunong asam urat, keunong gula darah, darah mamèh, i gob, i pat, i Sigli, lampôh saka tinggai, hana keunong gula. I tanyoe i luwa keunong. Hai nyoe mandum deuh kon peugah keu sidroe-droe, adak ureuëng teupeugah nyoe pih lagée nyan cit. Mandum geupeugah lé Allah lagée nyan, geupeukeunong peunyakét. Nyang habéh gura mandum paih, mata gét, punyueng gét, seuhat tuboh, rupanya akai hana béreh ka jawai. Teutabet, teutabek, teugeutôh ék, taneuk pinah ék geupeugah, "Bék ka pinah, bék ka pinah, adé ka na, adé ka na." Ubit adé ka na ék geutôh. Geukheun lom, "Kaboh kuah, kaboh kuah." Lam ék geuyue boh kuah. Astagfirullahaladzim, udeb cukup susah. Ternyata siapa saja yang Allah panjangkan umurnya, Allah kurangi bentuk kejadiannya. Han saban lé lagée awai meu ka. Ho ka cerita, Fir'aun tidak pernah sakit sekalipun. Rupanya akhirnya cok Nabi Musa, Teungku, setiap Fir'aun ingin berangkat, watée neuk jak Fir'aun pasti jak kalon Musa ilée siat. Jak kalon Musa, meunyoe basa tanyoe lam ayôn, jak pandang ateueh Musa meusiploh menit, baru beurangkat Fir'aun. Nyan ban galak jih keu Nabi Musa. Fir'aun itu punya jenggot yang panjang, panyang janggot Fir'aun lagak keudeh, Teungku, lagée ameuh janggot, i kuneng lagak keudeh, lagée sutra janggot. Bak saboh uroe Nabi Musa geukheun keu Fir'aun, "Ayah," geukheun ayah, tiga tée manyak-manyak. Rupanya pada satu hari yang lain, ibeudôh Fir'aun jak kalon Nabi Musa. Tée kalon meunoe janggot, meuhayôn-hayôn, meuhayôn-hayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurusum geurintak. Watée geurintak bak janggot Fir'aun sakét luar biasa, karena Fir'aun tidak pernah merasakan sakit. Nyan keuh sakét nyang luar biasa, lalau utak sakét, sang-sang keuneuk teubuet, keuneuk teusuet nyawöng. Sakét that-that. Igrob-grob Fir'aun. Jikrieb ubé raya Fir'aun, teukeujot ureuëng ubé na. Sehingga ikheun lé Al-Ghujur, "Ada apa daulat tuanku? Peue ada, ada apa? Peudeueng kacok kakoh takueng manyak nyoe." Geubeudôh geuplueng Asiah, "Ada apa, ada apa, ada apa? Peue ada apa nyan manyak nyan? Pakon? Apoh maté keudeh." "Keupeue nyan apoh maté aneuk miet?" geukheun lé Asiah. "Irintak janggot lôn sakét that. Hantom kurasa sakét, sakét that-that." Geuseuôt lé Asiah, "Idroeneuh ngon aneuk miet jadeh." Seuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, bot imiyah aneuk miet." Geuseuôt lé Asiah, "Hai aneuk miet, pane ituri nyan? Hana ituri aneuk miet apui ngon méuh. Meunyoe meunan ci neucok apui, ci neucok méuh, peuduek ci neu-eu, nyoe aneuk miet hana ituri apui. Beudôh jak cok méuh saboh talam, peuduek saboh talam. Cok apui ngon apui saboh talam, peuduek." Peuleueh Nabi Musa. Rupanya geu-eu ju Nabi Musa keunan. Watée trok ukeue méuh, Nabi Musa geuneuk beuet jaroe, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Treun malaikat, siap geucukéh bak jaroe Nabi Musa, pluek keudeh lam apui, Teungku, lam ngeue apui. Ka keuh meu'en-meu'en lam apui keudroe geuh. Cawoe-cawoe apui, geucok apui meu'en-meu'en, geuthat treb ubé na ureuëng ka inonton mandum ngon apui hana tutong. Geucok apui geupeulop lam babah lé Nabi Musa, ternyata tutong lidah, puh, geurudah u luwa. Kenapa tangannya tidak terbakar, kenapa lidah yang terbakar? Rupanya tutong lidah karena kheun ayah keusigoe keu Fir'aun, nyan kheun ayah. Nyan inan salah bacut. Pakon jaroe han tutong? Karena jaroe tukang rintak janggot, rupanya rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Nyang keujeuet tée trok ureuëng lam gampông tanyoe janggot óh dada, seumbahyang Jumat hana ulang, taraweh gobnyan hana jeuet, nyan bid'ah, tanoh macam mandum ka bid'ah, Maulud Nabi itu sesat, nyan dak beujanggot panyang teuga maju tiga geurudum rintak ibadat. Rupanya hadirin yang berbahagia, Musa nyan rayeuk, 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 rayeuk Nabi Musa dalam istana Fir'aun. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng-ureuëng meuiman sehingga ada sebahagian manusia yang sudah beriman. Han geubi patéh keu Fir'aun. Lalu Nabi Musa berdakwah, Ho dakwah peureunah Nabi Musa keupada Fir'aun. Geugisa keu meunyoe basa tanyoe u istana bak tinggai-tinggai gobnyan keunan geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, Fir'aun sigoe mantong geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Iseuôt lé Fir'aun, "Musa, kah bak kèe kapajoh bu macam-macam." Nyang keujeuet nyoe ka ibi bu tanyoe, nyan beurangkapeue tapeugah hai patéh lé. Nyang keu nyan modal sagai. Udeb tanyoe asai ka ibi bu lé gob, teungku, nyan hanjeuet peugah lé keu ureuëng nyan, nyan sapeue nyan leubeh bak ma teuh tabela ureuëng nyan. Leubeh bak yah teuh tabela. Pakon inan pajoh bu, asai teungku meunyoe ka ipajoh bu rumoh tanyoe, nyan keu po, moto po iwoe turi. Iwoe po seungab deh asai. Tapi meunyoe kon po teungku RBT lewat idroh. Ya asai limpap. Padahai bak po tuleueng sagai ibi, tapi jaga po luar biasa. Nya rupanya nunggu. Nabi Musa ikheun lé Fir'aun, "Kajak keudeh, bèk keunoe kajak peugah." Nabi Musa teutap geuneuk peuiman Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku, tangkap Musa walaupun dia sudah menjadi anak angkatku, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra meuyak drop Nabi Musa, beudôh Nabi Musa geupakat ureuëng nyang ka meuiman, "Plueng." Keupeue taplueng Musa, tanyoe niet awaknyan le. Nyang keujeuet asai niet payah plueng. Tinggai nyang le. Rupanya ibeudôh yak lét keu Nabi Musa, Fir'aun pun ikut. Fir'aun beungéh keu Musa, yak lét cit. Nabi Musa geuplueng, ho keudeh u Pusong keudeh. Bak binéh laôt maksud lôn. Trok bak binéh laôt hana meuho plueng, Nabi Musa na tungkat. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat, puam, geupéh lé laôt. Puam, teuhah jalan. Jeuet jalan bak teungoh laôt, teuplah laôt, jeuet jalan. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Itulah 10 Muharram kejadian. Teuplah laôt, jeuet jalan. Allah geupeurintahkan Musa tamong. Beudôh Nabi Musa geukheun, "Soe nyang meuiman keu Allah, tamong." Tamong ju lam laôt. Ka trok bak teungoh laôt keudeh meutrok Fir'aun ku. Teudong Fir'aun bak binéh laôt. Pakon teudong, ikalon jalan cukup lagak bak teungoh laôt. Ingat Fir'aun, hantom pernah na jalan beureukoh lam laôt nyoe. Ingat Fir'aun nyoe anggaran thon padum. Dana pane peugét, APBA peue APBN? Soe mat borongan nyoe? Peue jeuet hana fee keu lôn mubeue. Rupanya Fir'aun pajoh fee cit. Rupanya hadirin yang berbahagia, lheueh meupikiran beudôh jih jilop bak jalan nyan. Padahai hana ibi fee keu jilop cit. Atai jalan gob peugét. Keudeh ka trok bak teungoh. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, ya Allah, hantamkan kembali tongkatmu ke laut." Puam, geupéh lé Nabi Musa, meusambong laôt lagée rhot. Blum, laôt itu nyambung. Rupanya Fir'aun timbul tenggelam. Teungoh lam blub, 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 blak lé timu, blub lé lam, blub lé timu. Watée timu nyan, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. A, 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 man, u, bi, e, o, ab, bil, a, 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 la, min. Nan teupeue ikheun? Sebab Fir'aun teungoh buhuk. Fir'aun kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya kan? Ya, buhak lah. Hai buhuk, keuban takheun, ci kheun lom lah droeneuh. Fir'aun teungoh buhuk. Keuleuleup ikheun wae. Sedang timbul tenggelam, iteubiet su, amantu, amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Ka jimeuiman. Malaikat maut ka siap, ka standby keuneuk trek nyawöng. Bagus, ka meuiman ka. Rupanya blum lé ngop jih, plup lé timu lom, iteubiet su lom. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan ka meuiman. Malaikat maut ka siap. Ikeujeuet malaikat maut nyoe basa geutanyoe. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Nyoe ya Allah, nyoe, nyoe. Utak, nyoe, siun nyoe." Dalam catatan jih hana beriman, tapi ternyata dia sudah beriman, ya Allah. Nyoe ka meuiman, ya Allah. Ka ikheun amantu bi rabbil alamin. Aku percaya kepada Tuhan sekalian alam. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Ka ipatéh keu Tuhan Musa dan Tuhan Harun nyoe, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Pintu taubatnya sudah kututup rapat." Tarek nyawöng rinta aju, hana kutueng lé, teukarab maté baru taubat. Krum geurinta, maté Fir'aun. Ya, neukalon, Fir'aun ka pernah mencoba beriman, tapi tidak diterima oleh Allah. Ditutup pintu taubat. Geukheun lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe rab maté barô taubat. Nyang keujeuet sifeuet nyan na bak tanyoe. Di tanyoe asai ka rab maté, nyan ka taubat. Ban ka sakét, hanjeuet mumat lé. Ka kheun keuluwarga talakée bak Allah. Beu ék geubeudôh mantong jak tung-tung ie seumayang. Tapi keu biet-biet teuh beudôh jak tung seumayang, pruek jeuet geubeudôh, bak pasar malam geujak ma keuh. Uroe nyan peugah beu ék beudôh jak tung-tung ie seumayang, yoh seuhat, i sampéng meulasah, meusigoe hantom geujak meulasah. I sampéng meuseujid, hantom geujak meuseujid, nyang na keuh teuh sakét ék geulingkeue pageue ka geujak tung ék meuseujid. Watée ka lagée nyan barô peugah, "Ya Allah, beuseuhat mantong beu ék kujak u meuseujid." Maka na istilah bahasa Aceh, meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong." Ai jih meunyoe ka cirét hana payah beuteudong, cit teudong keudroe teuh. Pane ék taduek sabe cirét ka payah taplueng. Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Geumpa, meusigoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan keuh hikmah geupeugah lé Allah, ngat teuingat keu Allah. Meunyoe brat geumpa, le lam ureuëng meuratéb. Lagée tsunami, na teuingat neuh teuh tsunami? Nyoe ureuëng sira plueng mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Banda Aceh sira plueng, "La ilaha illallah." Awak Cina i Peunayong i plueng cit. I awak Aceh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Awak nyan likot, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Peue la ilaha, ma keuh la. Nyang keujeuet geupeugah meunan Tuhan, tanyoe meunyoe seunang sabe, meunyoe seunang sabe han teuingat keu Tuhan. Tabloe moto saboh Pajero Sport. Keuneuk jak u Banda Aceh. Nan deungoe mantong mi. Rupanya ék lam moto yah tuan teungoh mak tuan di likot. I tanyoe dua teungoh lakoe ikeue. Na adék tilom ijak inan ba aneuk-aneuk tilom lam moto. Ba ipeudeb moto, thum ipeudeb moto. Rupanya moto Pajero teungku. Leupie meusab-sab i dalam ipeudeb AC lagée takengon tinggai teuh. Bèe moto wangi, heup, bèe wangi ka taduek mandum, boh meusabah meugantueng bak kaca pion. Ibeudôh supir, rrrr, beurangkat jalan sare teungku meuhapit-hapit boh meusabah. Ijak boh meusabah ukeue supir, itampai supir, bèk keunoe kajak keudeh. Rupanya na barô 5 minèt ijak ipeudeb musik lam moto. Bèk ipeudeb musik, tung, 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 tung. Na ureueng meuratéb? Pat takue. Boh meusabah meuhapit-hapit meusidroe tantoe meuratéb. Nyang tuha i likot pih, ulèe-ulèe meugoyang. Pajan barô meuratéb, teuret lam lhok. Geureumeum, nyang meusigoe beudôh, "La ilaha illallah! La ilaha illallah!" Bèk tajam that. Alah, bèk tajam that. Nyang bunoe 140 hana peugah bèk tajam. Nyoe kah ka peuék bak HP, ka koh-koh beugöt-göt. Bèk ka koh barangkaho jiteunak kèe lé ureueng macam ikheun lom. Ipeugah tukang peugöt lucu padahai hana habéh ipeugah, hana habéh deungoe. Meunyoe hana paih, ka koh, ka paih apa-apa ikheun. That jra teuka. Mangat tahadapi watèe karu-karu GAM ngon TNI, uroe nyan lam kawan prang mangat talewat. Lawét nyoe uma ngon TikTok. Ho nyang tajak iteunak teuh. Hana sép lôn iteunak ulama. Soe-soe iteumeung iteunak. Nyang meunyoe meukaleueng mai, mama iteunak. Bukan lé keunoe umi. Ho ka trok ceurita. Teuneuk peugah meunoe geupeuingat lé Allah. Fir'aun, nyan teukeunok maté ka taubat, tapi taubat jih hana geutueng lé Allah. Apa bedanya? Itulah tanda geubedakan umat Nabi Musa ngon Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad. Geutanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah menerima taubat umat Muhammad selama nyawa masih di tenggorokan. Nyan keulebihan tanyoe. Nyawöng ka bak reukueng ka meukrok-krok. Teumeung kheun, "Astagfirullah ya Allah, astagfirullah ya Allah, neupeuampon desya lôn ya Allah, neupeuampon han lé ya Allah." Dan kuplak maté teuk. Nya, ka kira taubat nyoe. Menyesal kepada dong, tapi beda dengan Fir'aun kalon. Umat Nabi Musa geutôb pintoe taubat teukeunok maté. Nyan tenggelamnya Fir'aun, selamat Nabi Musa. Maka Yahudi selamat Nabi Musa, itu nabi mereka. Walaupun tanyoe nyan nabi di cit, Nabi Musa teutab hai ka roh. Ya, tapi Yahudi itu umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya, selamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun, mereka berpuasa. Ipuasa. Nyoe cerita bak Nabi Muhammad bunoe. Karena watée Nabi Muhammad hijrah dari Mekah Madinah, ban geudeungoe lé Nabi, apa kata Nabi? "Kalau itu alasan kalian berpuasa, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Kenapa? Karena Musa itu adalah saudara saya. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram, sunat puasa 10 Muharram. Maka ada ulama berpendapat, meunyoe tapuasa 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Entang meuhi that bak saban buet. Meunyoe meunan ngak beda bacut, sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan Tasyu'a dan 9 ngon 10. Ada ulama berpendapat lagi, sunat tamah siuroe teuk aju, 11. Ha, beuna lhée uroe aju, sebab nyang sunat biasa sunat lhée-lhée geu. Nyan neukalon. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur kepada Tuhan karena lahé seulamat Nabi Musa. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Nyan ka iwoe bak cerita phon. Pakon tapeugah khauri mulod? Geutanyoe juga bersyukur kepada Allah. Peue syukur kepada Allah? Allah lahirkan Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, selamatlah ureuëng, oh, bu ureuëng itam droeneuh. Ureuëng inong. Seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, uma ureuëng inong seulamat, peue cit kamoe, peue urusan kamoe jak ba khauri mulod. Hai ureuëng agam hai. Gara-gara seulamat ureuëng inong, na tanyoe agam. Hai lé seulamat ma tanyoe keu ka lahé tanyoe. Ci meunyoe hana ureuëng inong tanyoe agam, pat tateubiet lam tembok deh. Meunyoe meunan, karena lahé Nabi Muhammad, bersyukurlah kita atas lahir Nabi Muhammad, tapeugötlah khanduri keu Nabi Muhammad. Maka ureuëng Aceh nyoe, atas nama syukur kepada nikmat, ureuëng Aceh mandum geukhanduri. Nya kan? Neueu contoh lôn meupeugah. Sidroe ureuëng na geujak u blang. Inoe daerah nyoe na blang? Na blang Naleueng Mamèh. Ka, ureuëng jak u blang. Di ureuëng jak u blang nyan, óh watée geuneuk treun u blang, na geupeugöt khanduri blang? Na. Pakon geupeugöt khanduri blang? Karena syukur kepada Allah ka geubi nikmat lé Allah raseuki dalam blang. Geupeugöt khauri blang. Man ék salah khauri blang. Nyang salah khanduri keu blang. Man pat beda Teungku, itanyoe ureuëng Aceh kheun khanduri keu blang, khanduri blang geukheun. Pakon geukheun khanduri blang? Karena geujak pajoh khauri lam blang, geu-eu bak kayèe rayeuk bacut, geuduek geumeureuloh, pajoh khanduri, nyan geukheun khanduri blang. Tapi meunyoe khanduri keu blang beda, lé geucok khauri, geujak plè lam blang, nyan nyang salah. Ureuëng nyang jak u laôt geupeugöt khanduri laôt. Na khanduri laôt kan? Na. Nyan khanduri laôt na salah? Hana salah meunyoe khanduri laôt. Nyang salah khanduri keu laôt. Bèk salah nyang meutamah jih keu. Meunyoe khanduri keu laôt, ureuëng khanduri laôt geusie keubeue. Nyan di Aceh Selatan kan keubeue sie. Ha, tabeudôh tanyoe meuta khanduri teuk keu laôt, tacok keubeue, tapeuduek lam bot, meutatulak u laôt. Ikheun lé keubeue puta tapajoh idéh. Lagèe jak espresso bak teungoh laôt. Ya, nyoe keu laôt salah, tapi nyang geupeugah lé ureuëng Aceh khanduri bak binéh laôt. Nyang keujeuet ureuëng Aceh lagèe jak u blang geumeudoa lam blang, puta geukheun lé Teungku Imum, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Padé teubiet lam tanoh, bui teubiet ya Allah, bèk teuh lheueh tapula, payah tapula pingkui barô teubiet. Geutamah lé Teungku Imum, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe i langèt neupeutreun ya Allah, meuhan puta raseuki langèt, teuh lheueh tapula padé beuna ujeuen, bèk sampoe lheueh tapula ujeuen hana itôh. Ka nyan mi? "Wa in kana ba'idan faqarribhu," nyang jaoh neupeutôi ya Allah, bèk jaoh that raseuki kamoe ya Allah. Bèk sampoe kamoe meujak u blang hinoe, raseuki keudéh u blang Pidie ya Allah. Adak jeuet bèk-bèk meublang blah déh, blah déh, blah déh blang mantong jeuet ya Allah. Nyan, alèh nyan geupeugah lom sampoe trok, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah. Uroe nyan kali nyang ka lheueh ya Allah hana trok meusiton pih meurumpok, kali nyoe beumeurumpok meudua ton. Nyan doa. "Wa in kana haraman fatahhirhu," kheun Teungku Imum, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang bèk salah makna. Ata hareuem tayue peuhaleue, fatahhirhu tayue peusuci bak Allah. Bék sampai tanyoe wa in kana haraman tajak drop bui. Ka tarungkhom bui wa in kana haraman nyoe ka hareuem ya Allah, fatahhirhu, neupeuhaleue ya Allah, nyan meusigoe ngon maté bui han haleue. Man puta cit nyan, wa in kana haraman, lagée ureuëng jak u blang, geupula padé ateueng blang beda ngon ateueng neuheun. Ateueng neuheun jih jak moto, ateueng blang nyang ka ubé-ubé kursi nyoe, ubé phan jih kursi nyoe. Ateueng blang ubeuet. Rupanya taipot angén, padé tanyoe reubah lam blang gob, adakala padé gob reubah lam blang tanyoe. Watée takeumeukoh nyoe uroe nyoe ngon moto ci iwu jitulak, habéh that-that gob meukoh. Baroekon tatakoh ngon saduep sab tatulak padé gob. Rupanya bak tateumok padé tanyoe, rab reubah padé gob meulimong boh mubrah tatarék. Ka roh lam padé tanyoe. Nyang ka hareuem mata gob kan? Nyan tapeugah bak Allah, wa in kana haraman, nyang hareuem lagée nyan fatahhirhu ya Allah, neubi beusuci ya Allah. Ngon ureuëng padé blah radeh tamumat jaroe tapeugah, neupeuidin kadang na reubah padé droeneuh lam blang lôn na roh lôn meukoh. Keusoe lôn ureuëng blah radeh meunan cit kah beuh, nyan tameupeuidin-peuidin. Nyan wa in kana haraman fatahhirhu. Bék sampai wa in kana haraman sadeuk-sadeuk lam blang gob hana poi. Wa in kana haraman fatahhirhu, fatah. Nyan kan fatahhirhu, patah takue neuipoh lé gob. Meunyoe meunan ureuëng jak u laôt, khanduri laôt, ureuëng nyang na blang geukhanduri blang, nyan tanda syukur. Ureuëng hana rumoh cukôp treb, hana rumoh geuduek bak rumoh sewa, geuduek bak rumoh mertua. Aduh, doe ék geupeugah rumoh, watée geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Nyan rumoh ka barô, itu syukur kepada nikmat. Ék tingkat na rumoh barô mantong geukhanduri, peulom na dara ba. Brat lom khanduri. Dara barô baroekon cukôp treb ka tapreh-preh. I kamoe agam udeb jomblo. Ta-download han teudownload. Takiyue kirém bak Lazada pih hana kirém-kirém. Ya dudoe ka meureumpok dara barô khanduri lah. Kadang-kadang na nyang barô bak tanyoe ka second bak gob. Lhée boh namiet. Itanyoe barô takheun, dara barô. Peue barô lom ka lhée geubongkar mesin. Tapi teutap khanduri nyang na dara barô. Peue lom geutanyoe dara barô nyang na linto barô. Teunak linto khanduri cit preh linto barô. Si leumo-leumo, walau 3 minggu kau kan to Kapolsek. Agen tabu-tabu iwoe rumoh geuta geupap ku. Tapi teutap khanduri. Ureuëng hana aneuëk kok treb geumeukawen, hana aneuëk. Teunak aneuëk na khanduri? Na bak peutren aneuëk khanduri. Pakon? Syukur kepada Allah ka geubri aneuëk. Ya, aneuëk meunyoe meunan bersyukur itu payah. Maka maulid ini kita adakan kenduri, tapeugét khanduri tée maulud dalam rangka bersyukur kepada Allah lahé Nabi. Meunyoe meunan konteks syukur nyan. Maka bersyukur payah. Allah neukheun, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur, nyan kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna taukid. Taukid pasti, inna itu ancaman Tuhan. Inna meunyoe bahasa tanyoe keubiet-keubiet. Adzabi lasyadid. Azabku itu pedih, kata Allah. Berat azab kepada ureuëng yang tidak pandai bersyukur. Maka Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orang yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih kepada Allah. Nyan, meungon manusia hana tatu'oh syukur kadang. Kiban bersyukur kepada Allah. Maka ureuëng Aceh jameun na bahasa ureuëng Aceh teungku, geuboh nan saboh syukur sebenarnya maknanya terima kasih. Peue bahasa Aceh nyan? Untông. Nyan untông bahasa Aceh. Ureuëng Aceh hana pre-pre untông. Keupeue geukheun untông? Terima kasih. Ci neueu ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Banjir, itamong ié éh teuôt malam. Ka lam rumoh éh teuôt, ié plam-plum, plam-plum. Rupanya na sijeuem ka itreun. Geukheun lé ureuëng Aceh, untông bagaih surot. Padahai gobnyan ka abéh rugoe, leumari ka abéh bulut. Tapi geukheun untông bagaih surot. Itamong ié u dalam geukheun lom, untông hana lham teumpat éh. Lham teumpat éh geukheun untông teumpat éh sagai lham, hana lham rumoh. Lham rumoh-rumoh, mantong untông bak ureuëng Aceh, untông lham rumoh poi seulamat. Geuék honda puam, honda-honda barô buam reubah. Sie teupipa ureuëng poi keudeh tiduek geukheun untông seulamat poi. Padahai gobnyan rugoe honda barô ban geubloe ka hanco. Tapi mantong untông, ureuëng Aceh hana rugoe. Teupluek gaki, untông gaki teupluek, untông hana muka-muka nyang hanco. Meuculok ulée yub ban moto, pum, thuek beureutoh ulée, untông meuninggai di teumpat. Na rugoe ureuëng Aceh? Hana. Nyan keuh nyan alhamdulillah. I Cina teungku, beuôk rugoe, mupép-pép Cina. Hanya lu gila, hanya lu gila, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe lu rugi, peugah ru gila, ru gila, lu gila, sabe rugi, rugi. Cina pép-pép meurugoe, sabe-sabe labah tai peugah. Ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Bro, itu ujeuen, untông awai piôh. Poh 10 keu dakwah beuklam. Untông ipiôh ujeuen, nyoe sangkira itoh ju. Bum itoh. Untông ilôn hana kujak. Tapi untông ureuëng Aceh. Maka pandai-pandailah berterima kasih. Nyoe bak berterima kasih nyoe payah nyoe. Ci neukalon katanya berterima kasih kepada manusia ilée phon beuh. Hai. Sabe-sabe teungku-teungku nyang dakwah geupeugah bak dakwah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga di miyueb tapak aki ibu. Sabe ureuëng peugah nyan, syurga yueb tapak aki ma. Tapi na ureuëng tuwoe geuh. Hai aneuk, syurga yueb tapak aki ma keuh, tapi beukateupeue gunci yueb tapak aki yah keuh. Keupeue na syurga meunyoe hana na gunci, han jeuet ka tamong cit. Artinya bukan hanya kepada ibu saja berterima kasih, berterima kasihlah kepada ayah. Nyang keujeuet le ureuëng teungku tuwoe, memang teuta cerita sang-sang lam kitab, hana meurumpok. Hana nyang tarumpok sidroe ureuëng tamong syurga ngon ayah, tapi beuteupeue teungku nyang gara-gara ayah nyan. Ini kalon kamoe ureuëng agam, bak mita péng keu aneuk, tuwoe aneuk. Droeneuh mi 9 buleuen lam kandongan droeneuh, 9 buleuen neukandong droeneuh. Tapi kamoe ayah sampai 90 thon kadang-kadang. Kamoe bi bu jih. Sampai rayeuk, sampai tapeukawen tabi bu jih nyan duek kamoe. Droeneuh 9 buleuen lam kandongan. Tapi aneuk ngon ayah neukalon geubi bu lé yah sampai geupeukawen lé inong. Nyang gura lé meukawen ka na aneuk peuet boh ideh ngon lakoe, i meucre ngon lakoe, i beudôh jih iwoe jih lom keunoe. Kan droe mantong iwoe, i puwoe aneuk lom peuet, i limong iwoe, i tanyoe i pat i rumoh ka na sikhan Chevrolet deungon tabi bu. Dan dudoe ayah lôn ka icre, ayah ka karu ngon lakoe ka woe keunoe, keudeh i puwoe teuh alot rumoh ukuran. Payah tapeuéh ateueh parabola ladôm. Ayah, ci neukalon hai ayah malam nyoe paih, keudeh neueu ureuëng meukat jih. Ayah nyang geulawok kacang, nyang geukuet kacang lam su'um-su'um nyan, su'um jaroe bak mita péng keu aneuk. Geutot jagong, geumeukat balon. Alah lawét nyoe ka na pumpa nyang meunyoe baroekon cit geupruh, pu, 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 geupruh. Man 20 boh geupruh balon, teuh geuwoe rumoh meubabah, gan jikeutôb lé ka teuhah. Teuh geupajoh makanan sapeue han mangat lé pakon bak geuyueb balon, bak pike keu aneuk. Hék that. Udeb kamoe agam ai mi, lagée kartu ATM. Na tom neueu kartu ATM? Tajak bak ATM ban taculok pluek, taculok kartu, ikheun inan ituléh, "Masukkan kode PIN Anda." Lheueh tateugon kode PIN, pilih bahasa. Lheueh nyan siap saldo pulan, pulan kalon ju teugon 50, 50 teubiet teugon 100, 100. Teugon 500, 500 teubiet, teugon limong sijuta, sijuta teubiet. Na nyang lheueh tateugon-teugon hana teubiet lé, saldo anda kosong. Nyan na peue lé tadong di dalam nyang ka jeuet buka pintoe teubiet u luwa. Pakon saldo ka abéh. I kamoe agam lagée nyan meurumpok péng keureuja di laôt, meutheun uroe, meutheun ujeuen, meutheun angén. Ban muwoe meurumpok péng 500 ribée, seunang héh deukém 500 meurumpok. Culok lam dompet, suap lom tapeuduek lam dompet, tapéh-péh dompet 500 ribée. Ban tawoe trok u rumoh, ka meurumpok aneuk miet neujak sikula SD, beungoh ka iteugon kode PIN lé jih phon. Ayah, 5 ribée, ayah. Ceuneuk, ya, 5 ribée. Iteubiet SMP, ayah, 20, ayah. Ceuneuk, bak jih ka 20. Iteubiet SMA, ayah, 50, ayah, kareuna na minyeuk Honda hana kuboh lom, ayah, buku na peureulée bloe, ayah, 50. Iteubiet nyang teurakhir lom siap, ayah, lôn keuneuk jak gisa u dayah uroe nyoe, ayah, kitab gohlom na, ayah. Payah kubloe Mahli saboh set, ayah. Lheueh nyan payah tafsir Jalalain, ayah. Padum habéh péng, sang sekitar 200 meunan, ayah. Ka jok keu jih 200, tinggai péng 100 teuk. Bak tapike hinan ka na rukok ngon espresso. Tatamong u dalam, rupanya iteumeung kode PIN lé mai. Ho, neuh ikée skincare hana lé. 80 ribèe. Nyoe minyeuk pulan hana lé, gincu ku hana lé, hana lé. Dah kosong. Rak jendela payah teuteubiet. Neu udép kamoe agam. Maka ho aneuk beutingat aneuk keu jasa ayah. Hék that kamoe ayah bak meukira keu gata aneuk. Aneuk murit beutingat keu gurèe, dubna hék gurèe watèe ka malém keu singoh. Beumeuyum jasa gurèe. Droeneuh ureueng inong beutingat keu jasa lakoe mi. Hék that kamoe lakoe bak mita péng. Ci neu kamoe nyang keureuja u laôt, i laôt idéh mi meutuwah. Ipoh lé bakat meujungkat-jungkat 3 minggu lam laôt, meujungkat-jungkat, pajoh bu lam meujungkat-jungkat, toh ék lam meujungkat-jungkat. Cuba neubayangkan. Meusidroe neuh céh neutéh sigoe-goe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuk bèk piôh-piôh ju sabé-sabé, kana lam ayôn pakai meusén ayôn ju siuroe ju inan, hinan pajoh bu lam ayôn, dan sakét ék hinan toh hai teubiet ék neumieu. Teungoh meujungkat-jungkat, pajan teubiet ék, ka saban lagèe tanyoe toh iék lam kurnia, teungku teungoh tadong, bum, lé, salah-salah, iék meuseuet bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tatoh ék, tatoh iék, nyaman. Mai laôt, pane SPBU. Ka hana meuseujid i laôt, ka keu lam bakak nyan ju, bot teungoh ijak, menyukat-nyukat tatoh ék. Na ék nyang ineuk teubiet, tamong lé lom. Tapeugah meunoe lé ureueng, ipikira tapeugah lucu, kan memang fakta, tanyong bak ureueng jak u laôt. Nya kan? Nyan ban hék kamoe agam. Droeneuh ureueng inong lôn kan, lôn sendiri lôn teupeue ureueng inong hék, hék ureueng inong buet-buet that. Buet-buet that ureueng inong buet. Buet rhah pingan nyan, ka sampai kiamat nyan buet teuh. Le tarah tacok tapeuduek bak rak, ibeudôh aneuk icok lom pingan, siap ka ipajoh bu lom, ka ijép ié, ka meutamong lom kuto, siateuk ka rhah lé pingan lom, cok peuduek lé. Nyang keu nyan buet sampai kiamat nyan. Buet rhah ija ka tarah lé sampai ka ancô ija nyoe, bloe lé ija laén. Buet rhah ija sabe-sabe. Seumampoh lam rumoh, ka that-that lé tasampôh na 15 menit, ka ipeutamong lom, ka mabée lom, sampôh lé lom. Keu nyan buet tanyoe inong kan? Ya. Alèh nyan resiko tanyoe inong hana rayeuk. Jameun resiko ureueng inong paleng-paleng geurhah ija bak mon geucurong ié, sab, geutarek meusireuek sigoe-goe rhot lam mon. Awai jameun. Uroe nyoe pane lom mon ka pakai sanyo mon boh. Ka hantom tadeungoe ureueng inong keujadian rhot lam sanyo. Hana kan? Jameun uroe jih hék tatagun bu, siuroe lhèe goe, beungoh tatagun, cot uroe tatagun, malam tatagun. Nyang uroe jih siuroe lhèe goe tagun bu, uroe nyoe sigoe tagun, lhèe uroe tapajoh. Man tapasoe ju lam yong ma keunan meusiarè, tanyoe lhèe ti lam rumoh. Man ka takheun bak yong ma, ka tagun beusép keu yong yah gohlom. Jameun tapéh asam ngon batèe mupéh na tingan, eh? Aneuk dara lawét nyoe na nyang hana turi lé batèe mupéh. Nyan meukeunong sab jameun, teuh keunong kunyét lagèe tapéh silop Swallow han céh-céh. Teuh keunong bawang ceunet lipo lam mata ka peudeh mata. Teuh keunong bah asam sunti meusireuek keunoe meusireuek keudeh lagèe ban moto hana kuat hana bungong ban. Teuh keunong boh tomat hana tu'oh peugöt pih teuh tasintop ipoh laén. Teuh beudôh tacok tapeuduek payah tacok sikin tatek-tek takheun ho keuneuk jak lom. Tatulak teuh hi, tatulak rab 20 menit inan buet tulak lé nyang gura asam ijak ukeue mandum. Rupanya jih hana metik teungku. Mantong manual payah kuat lé ngon jaroe seumpom lé u likot. Tulak lé lom ukeue lé lom ho bèk keunan keunoe u likot bak thot. Pa, dudoe hai dipike lé ho keunan pak lam beulangong. Jameun. Uroe nyoe ka na blender. Tinggai puliek bawang, puliek kunyét, puliek puputa, puliek halia, pnuek tiek aju keunan, teugon, teng, teugon. Tinggai peugah bak blender nyoe, meunyoe hana céh kupeucéh kah. Sampai teubiet asap, ipiôh keudroe inan. Nyan lé. Kipah angén barokon payah tapot, tanyoe uroe jih ngon kipah, ngon situek pot, uroe nyoe tinggai teugon pakai remote. Nyan neukalon seunang droeneuh ureueng inong. Resiko hana rayeuk ureueng inong. Oh, teungoh geugosok, siap, paleng-paleng resiko sigoe-goe tutong ija. Ban tutong bajèe, geucok bajèe, geumat. Sira geumat nyan gosok ka geupeuleuen, geumat geuh bajèe geuklik. Geutanyong lakoe, "Pakon, pakon?" "Bajèe tutong." "Alah, ya gok-gok. Droeneuh nyoe, barô sigoe kusok." "Alah, kiban tapeugah, teuma? Buta tutong, buloe." Buka teungab, tabloe laén. Ha, bloe laén teupo péng. Péng lakoe. I lakoe payah jak mita buet ilèe keu modal. Itu nyang modal kan klik sagai. Ya. Tagun bu, angoh. Tangoh bu, geu bu, geuklik lah. Ka kupeugah geuh jaga apui, hai teupeue peulon apui ka angoh bu. Buka. Lu lé buka-buka angoh re lé mok ku buduk. Buka kiban dah peugah. Pinah keudéh nyan, tagun laén hana peue. Hana lé breueh, tiap bloe laén inoe. Nyang bloe lah, lakoe bu angoh. Droeneuh puta modal. Ie mata takai. Kenyang takai. Di resiko rinong ubeuet that. Oh, teungoh geukeumosok, teungeut, geupeuleueng gosok, geuéh mi teungoh jeuem, teungoh jeuem geuéh, geupeudah éh, siap geupeubuet lom. Ya, risiko ureueng i kamoe agam, na neueu risiko kamoe agam. Malam jeuet keu supir moto, Hiace, pui, plueng moto 130. Nyan meunyoe seumpat teungeut, kon siteungoh jeuem, sikleb teungeut, siap teupet mata lam seulawa, cret teupet mata, bum, bak seuneupet keudéh lam lueng nyan. Plak jaga, lam kubu. Lam kubu jaga. Jaroe meuraba-raba. Ikheun lé keunet, "Hon raba." Rukok lôn ho. Toh keunet, peue rukok-rukok, lam kubu bandua, tak ka nek. Idroeneuh siteungoh jeuem teungeut, hana risiko sapeue, kamoe agam sikleb mata, risiko mati. Beudôh éh u kok manyang-manyang bak u nyang miyueb cit ka hana mungken ipupah lé ureueng. U kok manyang, ék kamoe agam u bak pike keu peurumoh, rupanya siap trok u ateueh kok glu bak lheueh ujeuen, bak tatarek tukok ro ie meusireuek, lheueh jaroe atau jitamong seureunggai, tamong seurabée dan sebagainya, kuam jikab lé seurabée, u siap lheueh jaroe. Ie dari bak u siap uyueb, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, teuhah pintoe kubu saja urusan kamoe agam. Resiko. Ci neukalon uroe nyoe, hai mi eu bèk neueu keunoe ateueh lôn, geuhôi ateueh ureueng agam, neueu ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong, bak dakwah ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak fakultas soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Sipat nyang ramé kamoe agam. Plat lam peunjara. Nyan lam peunjara, lhèe droe ureueng inong laén, kamoe mandum dalam. Tatanyong teuh bak ureueng agam, "Pakon droeneuh lam peunjara, Bang?" Geuseuôt, "Lôn sabu-sabu, Teungku." "Man peue jeuet meukat sabu-sabu?" "Awak inong, Teungku." "Pakon awak inong?" "HP barô sabé ilakèe, Teungku." "Aku dong pike, Teungku." "Ilakèe HP nyang na boh apel di likot, Teungku." Padahai ureueng nyan ka lheueh kupuwoe sigoe, iboh, Teungku. Ipeugah kon boh apel, boh tutui ipeugah, itu. Meukat sabu-sabu. Barô dua goe lewat, kam ramah, Teungku. Ha, neueu risiko kamoe agam. Dan nyang saboh teuk, agak ka tuha bacut ureueng, "Pak, droeneuh peue, Pak, keujadian inoe lam peunjara?" "Alah, korupsi, Teungku." "Man peue jeuet neupajoh korupsi?" "Peurumoh ku, Teungku." "Pakon peurumoh?" "Moto ilakèe Alphard, Teungku." Padahai uroe jih mangat that, Teungku, nyang kupuwoe awai nyan na Al-Fatihah lom dalam. Tapi kareuna ilakèe-lakèe Alphard, Teungku, roh korupsi, Teungku, kupajoh péng rakyat, kèe-kèe kam ramah. Nyan, tatanyong bak radé lom, "Pakon droeneuh?" "Kucue sawét." "Pakon neucue sawét?" "Peurumoh ku lagèe haba nyan, Teungku, ilakèe nyoe ilakèe jih." Rupanya bermasalah umumnya kamoe agam gara-gara ureueng inong. Resiko kamoe agam rayeuk. Nyang keujeuet ho droeneuh ureueng inong, teunuwoe malam, teunuéh malam hai mi eu, bèk awai droeneuh éh, beu awai lakoe teungeut. Beuteungeut lakoe. Teuka teungeut lakoe neuduek siat. Neuduek ateueh teumpat éh, neueu ateueh lakoe. Na lakoe nyang cukup sayang, teubuet lam laôt, buet lam blang hai mi meutuwah. Kulét geuitam, lé teuga éh malam meukuin, keunong geupah angén, ya bah karoe, lagèe rusa baleue roe lareng neuh. Nyang keubeutingan neuh teuneue ateueh lakoe meunan, ya Allah. Untông na ka tron Thailand nyoe. Tukang bibu. Idroeneuh mangat mi eu. I rumoh tinggai. Neuseumeurah uroe nyoe hinan langmon, langmon pakèk bubông, na bubông ta Sanyo. Neugeumosok lam rumoh, neupeubuet lam rumoh hana keunong uroe. Droeneuh ureueng inong neubloe beudak, neuboh beudak, beudak awai uroe nyan putai keu nyang maju Wardah. Uroe nyoe kana SS. Sela Sofi. Oh, muka ukeue lé nyoe lé keu. Ah, nyoe, nyoe. Ban taboh Wardah, taboh putéh muka teupakai, hana keunong uroe. Kamoe agam lheueh muboh Wardah u laôt, meujak lam blang tulak meuteumé, ikheun lé Wardah, "Oh bang, han cocok droeneuh Wardah, Wardi ban neuboh." Ci beutingat droeneuh inong, neumeukawen umu 20 thon, umu 20 barô neumeukawen. Yoh ban lahé droeneuh sampoe umu 20 yoh gohlom neumeukawen nyan soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ayah, keu nyoe. 20 thon geubi bu lé mak ngon ayah. Uroe nyoe umu 50, nyan 30 thon nyan soe tukang bi bu? Lakoe. Meunyoe meunan 30 thon geubi bu lakoe. Kadang umu 60, 40 thon geubi lakoe. Dan kon éh nan mantong lakoe, sampoe maté neubarô geubi bu. Teuma inong uroe nyoe ôk teurebonding neujak lé bak salon, nyak pakai kawat igoe macam putéh lagak, silop ceungklot, nyan mandum lakoe bi modal. Beutingat neumiet. Beusayang neuh keu lakoe nyan. Na lakoe ngon pijuet geuh teuta-eu kulét itam teumeukuen malam teubayang tulok nibong bai meukap-meukap jalan nyan. Lagèe pisang salé. Droeneuh that ka keunong kamoe agam, kok seunang até neuh. Ni awai lé keudeh keuneuk peugah haba teubi-teubi agam keudroe ku. Beutingat neuh. Lakèe meu'ah, kadang watèe ngon ma teungoh yah teuh jameun taéh bak rumoh bak meuria jameun. Trieng rumoh teuh. Bak meuria keu bintéh. Teuh na éh malam mupéh-péh, teuh na angén barô itamong u dalam. Rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai ni di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugöt lé lakoe. I dalam ka na AC dalam, tinggai teugon thét, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC teungku lagèe takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe i luwa. Itanyoe payah talimbot i dalam ka na AC. Padahai watèe ngon ma ngon yah di jameun kon AC lam rumoh, AC yub moh. Ya AC nyan pih teumeung toh aneuk-aneuk na yub moh. Ka teungoh malam ang ing ang ih deuyue burông lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Ulam uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u tanoh suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lôn u tanoh suci, ngon yah neuh jameun jangan ka u tanoh suci, u tanoh mirah hantom geuba lom, padahai empat ilok ikan di matang. Nyang na geuba cit u tanoh anu tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Makanya berterima kasih kepada manusia, jareueng ureueng trem berterima kasih. Makanya keu konteks Maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagèe contoh meunoe, Teungku Imum, nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum, meusti masa jabatan geuh 5 thon, 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen bayi nyoe, padum reutôh, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 kepala keluarga. Teuma meunyoe 700 kepala keluarga, tamah peurumoh geuh. Kan tujoh tujoh 14 ka 1.400.000 droe ureueng. Ahli nyan tamah lom aneuk miet lom, cit taeu teudum na jai ureueng di uteuen bayi. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teumaté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé geutanyoe, lé Teungku Imum tanyoe. Nyoe ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen bayi nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Kai maté droeneuh cit jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Lé nyan punggong teuh kalau teuntèe bèrèh mandum. Na nyang meukurab meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikei peurumoh dak meujeuet tatuka, tapublok keu brok-brok. Tapi Teungku Imum nyan jatah gobnyan. Adak meudeh 5 thon ka geuduek keu Teungku Imum, na nyang geupiôh Teungku Imum. Apa balas jasa kita kepada imam? Adak meudeh ka na takheun meunoe, hai tapéng 100 ribèe teupeu, 100 ribèe teupeu, ya peusapat péng nyoe, peusapat péng mandum, sap, peusapat péng. Nyan ubé na péng nyan tajok Teungku Imum, Teungku Imum sakét dan sebagainya, tapeuubat. Tapi hadiah Teungku Imum 5, tapi hadiah Teungku Imum 5 thon ka neuduek imum. Peue lom nyang jeuet keu geuchik? Nyan meunyoe seumpat 700 boh KK, 700 masalah nyan, bak geuchik seumiké sidroe. 5 thon, bak geupike keu tanyoe di uteuen bayi, na ureueng meu-2 ribèe di uteuen bayi, beureutôh ulèe Pak Geuchik. Ah, Pak Geuchik. Aneuk muda imeu'en bola bak lapangan, imiyueb, i Pak Geuchik lapangan ateueh ulèe ka iduek. Oh, ulèe bak seumiké keu masyarakat. Dipo nyoe peugah meudeh, dipo jéh peugah meudeh. Jameun jeuet keu geuchik mangat. Geujak u blang Pak Geuchik, na geuseumula meupadum mah-mah Pak Geuchik. Udah masyarakat, yak koh padé buet masyarakat, yak angkot padé buet masyarakat. Malam iceumeuleho ramé-ramé bak rumoh Pak Geuchik. Di ureueng inong singoh geujak lom, geujak krui padé ata Pak Geuchik. Nyan ata Geuchik ata imum. Trok bak keunan ni seumiké. Jameun geubeudôh Geuchik siap geujak bak keudè. Siap bak geuduek Pak Geuchik. Nyan meuteuga-teuga ju peugah. Pak, ah, ah. Ié keu Pak Geuchik, lôn bayeue beuh, bèk kacok péng beuh. Ban geubeudôh Pak Geuchik na geupiep rukok. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Ah, padum péng?" "Ka bèrèh Pak Geuchik, neujak ju keudeh." Kan padum péng ka bèrèh, tapi sabe ka bèrèh. Pakon? Ibayeue lé masyarakat. Nyan ban jihoreumat Pak Geuchik jameun. Uroe nyoe meunyoe geuteurimong, geutamong Pak Geuchik lam keudè, meunyoe galom geuteubiet ganyah, hana teubiet ureueng. Ban geubayeue Pak Geuchik mandum barô beudôh. Ka Pak Geuchik beuh, terima kasih Pak Geuchik beuh. Meunyoe tapeugah nyoe, ikomen lé ureueng Geuchik lawét nyoe kana péng desa. Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh, ubena nyang ka teuingat droeneuh di Aceh, Geuchik nyang treun dari Geuchik, hana sit dasar droe geukaya. Hana sit dasar Geuchik nyan ureueng kaya awai, tapi Geuchik nyan ureueng seudeurhana, tapi teuh geupiôh geuh nyan Geuchik kaya raya gara-gara geuduek Geuchik, padum droe na di Aceh model nyan. Hana. Lam model nyang teunak-teunak Geuchik, trok bak uroe nyoe keu ureueng agam, ureueng inong, "Kupaléh droe, kupaléh Geuchik!" Ih, Geuchik hana ikèe, hana kuteupeu, barô kuteungoh lalu hop nyan. Buka. Enteuk viral lom nyan. Preh-preh lom. Pokok jih droe ku gara-gara nyan keunan lawan tapi. Nyan, hék Geuchik. Kan mangat jeuet keu Geuchik, hék that jeuet keu Geuchik. Darurat militer nan eu udeb bak Geuchik. Lagèe boh trueng lam jié. Ibeudôh awak TNI malam, ibeudôh Brimob malam, ibeudôh Kapolsek malam, ibeudôh yak raon lam gampông. Nyang Geuchik tanyong, poh 3 malam yak peugah bak Geuchik. Salah bak geujaweueb Geuchik, igantung bak takue, igantung Geuchik. Awai, nyoe ceurita awai. Lheueh Pak Geuchik, bum, lheueh Pak Geuchik. Ah, ah, ah. Geupike Pak Geuchik ka seulamat. Ibeudôh teuntra iwoe, itamong GAM. Geuchik cit seutat. Salah geutôt, bunoe bak takue igantung. Ibeudôh lewat nyoe igantung, lewat nyoe igantung. Pokok jih Geuchik lom keunong. Nyoe kan peugah ceurita, nyoe ceurita awai lôn peugah ata ka lheueh. Kan lagèe boh trueng lam jié rat deh, han geutu'oh peutimang rat noe. Uroe nyoe bak geupeutimang masyarakat lom kueh. Na model ureueng poh 3 malam mupake, Geuchik jak peugah nyoe kan. Poh 3 malam. Ngon peurumoh nyang pake. Jak tok-tok pintoe teungoh malam rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ka ho laén lom deungon. Nyoe ka ipeupake lom ngon Geuchik. Ih, Pak Geuchik teungoh geubuet surat, teungoh peungeut surat gob. Ho teuingat nyoe. Beudôh Pak Geuchik, "Waalaikumsalam." Geupinggang ija-ija Pak Geuchik, bajèe kawöh han geudeungoe tu. Trok bak babah pintoe rumoh geutanyong Pak Geuchik, "Peue? Keunoe Pak Geuchik, na peureulèe bacut Pak Geuchik." Geukheun bak peurumoh geuh, rupanya dua ngon peurumoh geujak. "Ka tamong ju keunoe." Teuh lé peurumoh, "Bèk lé, kusot silap." "Silap peumanyang lom ka tho. Ka tamong ju." "Peue?" kheun Pak Geuchik. "Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh kareuna droeneuh seulaku ureueng tuha, kareuna lôn hormati droeneuh Pak Geuchik." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 malam ni peugah Geuchik. Nyang paih ka ngon moto giléng tabloh." "Nyoe lôn jak bak droeneuh lôn peugah Pak Geuchik mengenai teuntang peurumoh lôn Pak Geuchik. Nyoe peue inong han jeuet meutapakèk pih." Geukheun keu peurumoh han jeuet tapakèk. Geutôi lé peurumoh, "Bak peugah keu gob han jeuet pakèk. Limong boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakèk." "Aneuk Pak Geuchik, itolong citok salah kah bèk kaba mengadu inoe." Geutôi lé peurumoh, "Bèk na peusalah-salah lôn, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Ih, Pak Geuchik, ulèe ka lagèe ureueng Samadiyah, droeneuh pih. Dudoe geukheun lé Pak Geuchik, "Seungab!" Geutôi lé kah, "Salah droeneuh Pak Geuchik." "Apa ku ka salah lôn lom?" Ka memang ada kejadian. Nyan, na teuingat keu jasa Pak Geuchik, peue nyang tabalah uroe nyoe jasa Pak Geuchik 5 thon, 10 thon. Gampông geupeugöt, lorong geupeugöt lé Pak Geuchik, geuusahakan meulasah kadang lheueh ka lagak. Ci neukalon uroe nyoe meulasah, lat nyoe, that nyoe lôn limpat lôn seumayang Isya di meuseujid ureueng bak meulasah tanyoe. Ka pakai AC dalam. Lupie meusab-sab, ka cukôp göt ka. Nyan ateueh jasa Pak Geuchik nyan, na teuingat. Dak meudeh 5 thon Geuchik nyan geuduek keu Geuchik. Keunan watèe geuneuk treun, tameudeh tanyoe hai. Nyoe Pak Geuchik awai ka geuneuk treun, tanyoe taneuk piléh laén. Mam nyoe hana tapiléh lé Geuchik nyan, peue oleh-oleh tabi. Teuh péng keunoe 1 juta sapo, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Tabloe moto Avanza saboh. Tajok Pak Geuchik. Oh, Pak Geuchik, kamoe terima kasih ka lheueh neupimpin kamoe 5 thon, aneuk kamoe, kamoe ka hék droeneuh Pak Geuchik ateueh urusan nyang ka neuseumiké keupada kamoe. Nyoe pat hadiah kamoe Pak Geuchik, Avanza atau Innova Reborn tu. Jok Pak Geuchik, geutôi Pak Geuchik, alhamdulillah. Ho Pak Geuchik inoe na lagèe nyan. Nyan meunyoe lagèe nyan ibi hadiah lé masyarakat Pak Geuchik, kali nyoe neupiôh droeneuh keuneuk ék lôn keu Geuchik inoe gampông. Pat takuok. Nyang na ka teupeue teunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Antang cit ka beutôi keu mandum. Ka nyoe Pak Geuchik kan? Kubela neuh, kubela neuh Pak Geuchik. Ilôn cara kubela. Bukai lé. Meunyoe meunan terima kasih, sidroe ureueng inong terima kasih keu lakoe. Masyarakat terima kasih kepada pemimpin, murid terima kasih kepada gurèe, aneuk terima kasih kepada orang tua. Beupandai-pandailah berterima, nyan bersyukur kepada Allah. Meunyoe meunan tanyoe juga terima kasih Allah telah menjadikan kita umat Muhammad. Puta terima kasih, apa syukur, alhamdulillah kita. Ci neukalon. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Nabi Muhammad, nabi nyang akhir zaman. Meunyoe meunan tanyoe umat nabi nyang akhir zaman. Puta keulebihan bak akhé. Itanyoe barokon tapike nyang leubeh nyang awai, tapi ternyata Allah menyimpan kelebihan pada akhir. Nyan keuh jeuet watèe ikot lomba-lomba ureueng pasti ipèh nyang terakhir. Kenapa? Bagi hadiah. Tajak kuliah pasti tapreh nyang terakhir, karena watèe nyan diwisuda. Ci neueu dakwah sampai na ureueng trok bak dakwah geupreh nyang terakhir. Beuklam hana geujak, malam terakhir Teungku Wahid. Ci neukalon lom, nyoe leubeh nyang akhé geupeugah Tuhan. Hai, nyoe keunoe neueu, Abdul Wahid na nyoe, na lam Quran na lôn peue hana? Bak phon meurumpok, bak ayat kursi, surah Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid," na lam Quran bak awai. Abdul Somad hari ini pendakwah cukup hebat, Abdul Somad. Na lam Quran peue hana? Nah, bak pat, bak terakhir, "Qul huwallahu ahad, Allahus somad." Ternyata Abdul Somad, soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Teudakwah soe le ibi seudeukah keu Abdul Wahid ngon Abdul Somad. Ipakat ih Abdul Somad bak hotel, ipakat ih Abdul Wahid bak meulasah. Cuman tapeugah teuma, ilôn pih sadar Gusti. Ternyata Allah menyimpan hebat itu di yang terakhir. Nyang keujeuet malam nyoe tadakwah barangkapeue jeuet tapeugah, nyang hebat keu bak akhé teuk na do, ubot na dodoi ron. Oke, lôn murum ka dodoi. Meunyoe meunan yang terakhir. Meunyoe meunan Nabi Muhammad, padahal kalau kita lihat dalam sejarah, nur Nabi Muhammad pertama Allah ciptakan. Pakon han Nabi Muhammad ju awai? Ternyata Nabi Muhammad yang akhir, Nabi Adam ilée geupeugah Tuhan, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam-macam dum, yang terakhir, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, Nabi Muhammad. Ternyata geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad, nabi, umat nabi yang terakhir. Puta leubeh jih. Rupanya biasa ureuëng yang terakhir nyan hana payah preh gob. Nyang preh gob nyan ureuëng awai. Meusi droeneuh neuwoe terakhir na neupreh gob. Peue neupreh droeneuh terakhir? Nyang preh gob kon ureuëng awai. Meunyoe awai neuwoe, "Ka kupreh Siti, kupreh sini, hana trok. Bang Don lé ho geujak." Itanyoe terakhir, peue tapreh man. Ka abéh woe gob baru tawoe teunang droeneuh. Nyan, rupanya geutanyoe geupeugah keu umat Nabi Muhammad, umat yang terakhir, tanyoe hana payah preh gob. Lôn tanyong bak droeneuh, umat Nabi awai-awai, meusti Nabi Adam, Nabi Idris, Noh, Nabi Noh keunan umat geuh. Umat Nabi Noh nyan ho ka jinoe? Ka abéh, meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu, awaknyan ka lam kubu, meuploh ribée thon lam kubu. Itanyoe mantong taéh lam keuleumbu. Meunyoe meunan awak jih cukôp jra ka meuploh ribée thon lam kubu teungku. Meunyoe keunong poh buam-buam geupoh lé malaikat. Pasti geupoh sabe-sabe meunyoe ka salah awaknyan geupoh. Geutanyong lé ureuëng nyan lam kubu, "Wahai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat? Treb that, ka sabe-sabe geuthat treb ka neupoh-poh kamoe." Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak uteuen bayi hana abéh maté." "Eh, malaikat, ada apa urusan kami dengan orang utan?" Eh, orang utan. "Di hutan kanak-kanak itu." Ah, uteuen bayi kok uteuen aneuk miet. Hutan kanak-kanak. "Urusan kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad. Meunyoe galak habéh maté awaknyan hana kiamat donya, geupoh sampai kiamat. Awaknyan kuthatreb ka lam kubu, itanyoe mantong taduek-duek inoe." Geuseuôt lé ureueng uteuen bayi, "Hinan na kubu jameun saboh, padum thon?" "40 thon, 50 thon." "50 thon hana jameun tabandeng ngon umat Nabi Nuh nyang ka muploh juta thon lam kubu." Meunyoe meunan geupeugah tanyoe teurakhir lé Allah supaya bèk treb lam ku, ini hikmahnya. Geupeugah keu umat Muhammad. Saboh. Nyang keudua, watèe geupeugah tanyoe umat nyang akhé zameun geupeupaneuk umu lé Allah. Tanyoe umu paneuk. Nabi-nabi laén kok panyang-panyang umu, Nabi Muhammad cit 63 thon lagèe lôn peugah bunoe leubeh 4 uroe. Nabi laén na nyang 1000 thon udép, maka tanyoe pih geupeupaneuk umu lé Allah. Walaupun doa panyang umu na, umu item panyang. Dalam doa tamita, talakèe doa, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Nyan kon panyang umu ku. Makna tawwil umurana nyan walau teuta eu bahasa Arab, nyoe panyang, tapi makna yang dikehendaki berkah umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu nyan beumanfaat keu agama. Hai, Abuya Muda Wali hana panyang umu geuh Teungku, muda that Abuya Muda Wali meuninggai, tapi malém ureueng meusaboh Aceh gara-gara gobnyan, nyan umu manfaat. Zainuddin MZ Teungku hana panyang umu, tapi ci dakwah Zainuddin MZ ban saboh nyan ipat-iteungoe lé gob. Ureueng-ureueng gèt akai cit paneuk-paneuk umu. Neukalon. Maka itu beureukat umu, kan panyang ku. Nyang gura na ureueng panyang umu, umu hana manfaat. Entah tahu udép geuseutôh 20 thon ka teuéh lam nupai. Ka tuleueng tinggai. Taba bak dokto taronson maté meusen. Yue baca Yasin ka 20 sagoe hai tem meuninggai. Hantom peugöt pih na i rumoh. Eh, hana geuteupeue, hana geuteupeue. Ladôm na nyang tatanyong, "Droeneuh Abuya padum umu kah?" "Ka tuha ku." Masak Jepang na teuingat, na kuteumeung thok silop, silop, silop Jepang. Masak Belanda jameun na teuingat, na buah, naleueng-naleueng kuteumeung jak koh, naleueng Belanda. Peue kitab nan teumeung beuet, hana kubeuet Teungku, lalée kulét-lét ceurita apui jameun. Ah, lheueh nyan sikula glah padub, sikula pih hana kuteumeung jak masa Jepang ku, rupanya agama tan Pancasila. Sapat hana tupat pakai, keupeue umu panyang that. Tapi ureueng gèt-gèt nyan umu kan paneuk umu, tapi bagaih geucok pulang lé Allah. Kenapa? Umurnya bermanfaat. Nyoe rahsia lôn peugah bak droeneuh, tapi bèk neupeugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab jeuet. Malik, Hanafi, nyan mandum jeuet Abdul Somad. Carông that Abdul Somad. Nyan beuneupeuteupeue nyoe, nyoe rahsia bèk neupeugah sapat. Hana panyang umu Abdul Somad. Hana trép nyan meuninggai Abdul Somad. Ya? Meunan geupeugah Tuhan. Ureueng asai ka paih-paih meunan geupeugah Tuhan. Nyan meuninggai aju Abdul Somad asai ka lheueh dakwah mandum habéh. Alheuh nyan barô seutôt Abdul Peubuet Wahid ilèe, Wahab aju ilèe, keupeue keunoe aju droen. Inan sigalak that beumaté gob. Am deh ka Wahab-Wahab ilèe keudeh peubuet keunan. Meunyoe meunan ureueng-ureueng gèt akai bagaih, ci neueu ureueng nyang brôk akai, hana tu'oh peugöt pih. Itimbak lé peulisi dua goe, gak bak gatéh, hai maté. Reubah honda peuet goe, hai maté-maté. Pancuri leumo nyan, hai keuh maté pancuri. Kali jak antok-antok bak tamèh lewat nyan, han maté deh. Tapi nyang gèt-gèt akai neueu, aneuk tanyoe i rumoh neueu, nyang gèt akai tajok bak dayah, simalam tagai sakét pruet ipuwoe rumoh, habéh umu. Nyang i rumoh nyan, nyang model sipak ayah nyang trauma, icue péng mai, taloe-taloe takue ma, tameudoa geulanteue, kata, geulanteue pih han jak tak, kata sakét. Bukai lé ka peubuet keunan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugöt paneuk umu lé Allah. Doa panyang umu na umu item panyang. Teungku Imum meudoa lom panyang umu, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Kuk teugeurok geuh. Pum, reubah, pak, meuninggai. Doa panyang umu tapi meuninggai. Nya rupanya umat Muhammad geupeugöt paneuk umu lé Allah. Setelah pendek umur ada diskon. Nya hayeue lom. Umu paneuk na diskon. Teuh diskon. Tanyoe meunan lahé na wajéb seumayang? Hana, pajan barô wajéb seumayang? Ureueng inong umu 9 thon. I kamoe agam umu 15. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon ureueng agam teungku teulat geuseumayang umu 15 thon barô seumayang, kamoe ureueng inong umu 9 thon ka seumayang?" Idroeneuh bagaih mulai seumayang kareuna le piôh-piôh. I kamoe agam teulat mulai, hana piôh-piôh. Tanyoe agam na piôh seumayang? Hana. Hana cerita halangan tanyoe agam. Muprang lam prang wajéb seumayang. Han ék dong duek, han ék duek éh. Ahli nyan han ék nyan, han ék isyarah beuet ngon jaroe, isyarah ngon mata, klep-klep. Han ék klep-klep lé, nyan barô maté, barô piôh. Kamoe agam hana cerita piôh seumayang. Droeneuh ureueng inong awai mulai umu 9 thon ka seumayang. Bagah le piôh-piôh. Teungoh seumayang ka trok lé halangan. Na nyang model 3 uroe halangan, 3 uroe hana seumayang. Keunong model 7 uroe, 7 uroe hana seumayang. Keunong nyang model 15 uroe, 15 uroe siteungoh buleuen pré. 15 uroe halangan ureueng inong hana seumayang, pré-pré duek-duek, pipie rukok keudroe. Tanyong bak ureueng inong pakon hana seumayang, halangan teungku. Ureueng agam jeuet keu meunan. Meusti ureueng agam tanyong pakon hana seumayang, halangan, nyoe payah tatui luweue geuta-eu. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Meunyoe meunan umu 15 thon meusti kamoe agam, barô wajéb seumayang. Ka? Meusti umu 20 thon meulinggai. Meusti umu 20 thon meulinggai, keu koh 15 lé. Nyoe umu gohlom balek, koh 15, berarti nyang berurusan 5 thon. Meunyoe na 5 thon nyan na lam dayah tinggai. Insya Allah. Na meu-4 thon tinggai lam dayah meusti. Nyang 4 thon tinggai lam dayah, seumayang ka beureh han. Pasti beureh seumayang. Hai lam dayah tinggai kiban beureh seumayang. Meusti suboh hana tajak tanyoe bak ie, jak ie bak tanyoe. Tsunami lokal. Bum, lé keu ka tajak seumayang, seumayang ka hana soe jaga. Nyan pajan barô hana soe jaga lé, teuka tateubiet i dayah. Man sithon tawét-wét inoe gampông, le tinggai kadang bak takeureuja, na seumayang mugreb, tinggai isya, na isya, hana suboh. Nyan keu nyan ku ngawab nyan sagai geutot lam neuraka. Ci meunyoe umu panyang ku meusti geubri umu 1000 thon, tinggai teuh seumayang. Ci neubayang meunyoe 1000 thon, teuga that seumayang 100 thon, 900 thon tinggai seumayang, 900 thon tinggai seumayang, padum treb payah taéh lam neuraka, naudzubillah. Tapi tanyoe umat Muhammad lé geukoh keunoe geukoh keudeh na diskon tinggai seumayang cit nyan. Meusti na tinggai meu-1,5 thon, meusti 1,5 thon. Meunyoe taeu teuh di akhirat, siuroe di akhirat, 1 hari di akhirat, 1000 thon di do. Apa ni umu tanyoe 1000 thon? Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya, tanyoe hana udeb 500 thon. Mam nyoe dub-dub umu tanyoe kan padum menit sagai lam neuraka nyan di akhirat. Geucok blum geutiek lam neuraka. Hana padum menit sagai deh. Geukheun lé malaikat droe teuh, ka jeuet ru ngon awak droe teuh, awak uteuen bayi. Seuôt malaikat droe teuh, ai bah inan lé. Hanjeuet-hanjeuet, ka seb ka abéh watée nyan. Ha, jih umat Muhammad, rhung ju keudeh. Ha, teunyata gara-gara paneuk umu hana panyang maksiet. Ci meunyoe geubri umu 1000 thon, 100 thon taseumayang, 900 thon maksiet. Umu ma geuthat treb lam neuraka inan. Keu malaikat droe ka jeuet rhung nyan, geuseuôt malaikat droe, ah, lah bah inan, barô 850 thon teuk, 850 thon teuk bah inan deh. Nah, ka treb lam neuraka. Nyan, tanyoe umat Muhammad kan umu geupeupaneuk na diskon, alheuh nyan siap geubri peunyakét lé Tuhan lagée bunoe ceurita. Gara-gara sakét pi geupeuamphon dau, ha, ni han panyang maksiet. Oh, malam nyoe nyang tapeuriksa lakée meu'ah. Nyoe kamoe-kamoe agam nyang tapeuriksa, meusti na dokto ta-check up malam nyoe. Nyan adak na nyang sehat meulhèe droe lam kawan. Laén cak haba nyang putôh. Asam urat, kolesterol, lambung, hana meukadoe teupeu pi kan? Ha, i gob na nyang asam urat, nyang asam mulut sidroe geuh. Babah geuh kamoe meunoe. Ha, peunyakét mandum geubri peunyakét, keupeue geupeuamphon dau. Ban ka geubri peunyakét, hana panyang maksiet. Ha, meunan. Meusti contoh nyang lôn peugah. Meusti meuzina na reuncana taneuk meuzina meu-50 thon, umu teuh hana trok dub nan. Ulôn ka keunong peunyakét lagée haba peunan. Na tajak u Medan, lakée meu'ah meusti. Dan nyang na péng bacut na pernah jak u Medan, meulhèe goe keudeh u Medan, jak meuzina i Medan. Nyoe ka keunong peunyakét. Ikheun lé ngon bang pajan tajak u Medan lom. Geuseuôt hai kujak lé. Man sinong jih telepon droeneuh sabe. Han keumah lé, oh, asam urat, aki lé kupeucikok, hanjeuet kupeuteupat. Ka tinggai keu Allah, astagfirullahalazim, ya Allah, lé, ya Allah, lé. Teubak aki-aki teuka cikok. Ka geupeuamphon dau, nya ka tatem taubat. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugöt umu paneuk lé Allah, bèk panyang maksiet. Ka, ota hikmah lom. Ci neueu lé geupeugöt umat akhé zaman bèk treb lam kubu. Geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet. Ahli nyan nyang luar biasa umat Muhammad geuibadat niet tapi pahala rayeuk. Artinya, rayeuk bonus tanyoe. Hai mi eu, neuseumayang droeneuh 1100.000 rakaat, sanggob? Meusi inoe iuteuen bayi neuseumayang 100.000 rakaat, sanggob? Hana soe ilham. Meulôn ureuëng peugah han ilham. Tapi Allah geupeugét na cara nyang model sigoe taseumayang geubri pahala 100.000. Tabeudôh tajak u Tanoh Suci. Ban taseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat saban lagée 100.000 rakaat masjid nyang la, ya, ni geupeugét Tuhan. Kan sigoe sagai, pahala geupeurayeuk lé Allah. Ahli nyan geupeugét buleuen lé Allah, na buleuen simalam tateumeung ibadat lam buleuen nyan, itu buleuen Ramadhan. Na malam, malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Padahai simalam dah, 1000 buleuen. Ha, ni. Seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, sanggob? Han. Meunyoe meunan geubri pahala ra laén ni Tuhan. Sigoe tajak bak majlis taklim, taduek bak ureuëng seumeubeuet, na teungku seumeubeuet tajak taduek ju tadeungoe, nyan saban lagée taseumayang sunat 70 rakaat. Nyang keujeuet tena beuet neujak. Hai teungku lôn hanjeuet kukheun kitab, teungku hanjeuet neukitab tan ni keudeh. Neubloe ju kitab neuba. Peue kitab? Sabilai geupeugah hai teungku. Ba ju kitab sabilai, tayue bloe ju tatuléh. Tajak bak tukang kitab, sabilai neubi saboh bang. Padum yum, 80.000, neujok péng cok kitab, teubiet neuba. Hai teungku lôn hanjeuet kitab, hanjeuet tan keudeh neuba ju. Trok keunan neuduek ju siap neubuka kitab. Pura-pura tanyong bak teungku, "Leumbai padum teungku?" "Leumbai 57." Neulak baju bak teungoh ju, huap baju, ka habéh na urusan. Itanyong lé ngon di sampéng, "Pat?" Neutunyok limong neuk neujaroe, hinan ka eu keudroe keuh. Watée geukheun kitab itu pun, neu-eu ju kitab nyan, hana neuteupeue tan ni keudeh. Pahala kalon kitab ka na. Singoh teuh geutuntot bak mata, ho kaba mata, ku-eu kitab ya Allah, eu, man jeuet keuh hana keudeh. Soe nyang ka jeuet, meunyo nyang ka tupat pih golom teuntée jeuet, eh. Nyang ka jeuet dia ta-eu keudroe teuh. Geulop teungku ta-eu lé, talop lé tanyoe hom, eh. Teungku lumboi 50, tanyoe 50 lumboi. Lop-lop nyang keudroe teuh, habéh nyan tatôb, tabeudôh ta-awak, ka jeuet taba-ba kitab mantong pih ka na paha. Hai teungku, lôn hana péng, teungku lôn bloe kitab. Neumé bantai. Neumé bantai ju culok lam geutiek. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ho miet, lôn jak beuet, Teungku." "Ma rayeuk that kitab kah?" "Kok brat hék lôn uroe nyoe, Teungku neuh. Dan teungeut-teungeut lôn, Teungku, peumeu'ah geudeh enteuk beuh, gét bak sagoe duek." Aduh, jubah sagoe. Teungku geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. Ih, Teungku lhée ôn kitab, tanyoe lhée ôn bapeuen. Ting su glah, hai bagi kupi, tabeudôh, tah kupi dua neuk. Ajak kupi jak woe. Itu yang lé kau, ya, sagai keunan, 70 rakaat seumayang sunat. Trok bak nyan mantong ka na paha. Itanyoe nyang agam-agam daripada teungeut bak keudè kupi, gét teungeut lam meulasah nggu. Gét teungeut watèe beuet, teungeut inan jeuet na pahala daripada teungeut bak keudè kupi babah teuh, ha, meunan. Ie kupi panas ka jeuet keu ie kupi dingin. Ikan glah hana habéh-habéh. Nonton bola lom, teungeut meugrong-grong, teuh habéh bola teuh nyang bak gob, soe talo. Keupeue cit keujan keunan neujak keunoe woe rumoh udeh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kelebihan umat Muhammad, ibadat ubit pahala rayeuk. Peue lom kelebihan umat Muhammad? Ya, nyoe peureulèe tasyukuri. Geutanyoe umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Tanyoe gasien, hai tem kaya ngku. Doa kaya na, kaya hai tem. Na peureulèe doa kaya? Hai tem kaya keupeue doa? Teungku Imum geubaca doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum meunan geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh, itangen gadôh. Geu-eu lam geurupoh manok maté lhèe boh. Heh, teukem doa-doa kaya peue nyang na beh. Oh Tuhan, peue jeuet meunoe. Rupanya bak teukem nyan, heh, teukem geusaba geuh nyan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beserta nyang ureueng saba. Gara-gara gadôh silop maté manok, gadôh itangen, heh, teukem geuh nyan ka lam syuru. Ya, umat Islam han geupeukaya Tuhan. Inoe di Uteuen Bayi soe nyang paleng kaya? Soe paleng kaya? Na padum keukayaan? 5 miliar. 5 miliar kaya. Ilôn Teungku na péng ku 5 miliar. 5 miliar pane kaya? Hana meusaboh moto Raffi Ahmad pih. Raffi Ahmad kaya, Teungku. Hai, hana meudub keukayaan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sipatu jimeuh. Pesawat jet pribadi jih luar biasa, paleng meuhai, kukop kaya-kaya, kaphé geupeugah Tuhan. Tanyoe ureuëng Islam han geupeukaya Tuhan. Pakon han geupeukaya? Rupanya bék panyang masalah di akhirat. Nyang keujeuet tageupeuriksa di akhirat, Teungku, leubeh rayeuk masalah ureuëng kaya keutimbang ureuëng gasien. Tadrop gubernur ngon idrop ureuëng nyang na di Uteuen Bayi, ureuëng biasa, soe leubeh mudah proses? Leubeh mudah tanyoe ureuëng gasien. Di ureuëng kaya watée idrop lé KPK, Teungku, 3 buleuen ipeuriksa hana seuleusai lom peumeriksaan. Tanoh hinoe, sawét hinoe, rumoh hinoe, saboh kon saboh rumoh kok jai, kok treb ipeuriksa ureuëng kaya hana habéh-habéh, menteri, Teungku, idrop. Gubernur idrop, cukôp treb iproses lé KPK. Ka 3 buleuen bak peuriksa-peuriksa barô ikot palée keunong hukuman 40 thon lam peunjara atau seumur hidup. Ureuëng gasien pane na, Teungku. I ceumeucue inoe di Uteuen Bayi krup geudrop lé Pak Geuchik. Peue kasus? Cue silap gob. Geubot jaroe Pak Geuchik, geureugam jaroe Pak Geuchik. Keunoe ka eu kheun Pak Geuchik. Nyan. Nyoe 3 kilo meunyoe rot u ateueh. Keupeue ka cue silap gob? Pulang! Kupulang Pak Geuchik, kupulang, kupulang. Ka pulang ban! Kupulang Pak Geuchik, kuwak cok inoe. Meunyoe hana ka gisa paki, kugisa Pak Geuchik. Cok silap, jok pulang. Heuh, Pak Geuchik. Heuh, jok pulang. Ka habéh seuleusai, seuleusai masalah. Maka trok meutika uroe pih masalah. Tapi ci neukalon ureuëng kaya-kaya, meubuleuen neupeuriksa. Maka di akhirat itu yang lama proses ureuëng kaya. Watée geusidang ureuëng kaya, pertama geupeuriksa lé malaikat. Geutanyong, "Na iman? Apa rukun iman?" Geupeuriksa iman lé, hinan mantong meuploh ribée thon han seuleusai. Dudoe geutanyong teuntang Islam. Berapa Islam, berapa rukun Islam, apa yang membinasakan Islam, toh tanda-tanda Islam. Igobnyan hana meugeubeuet, hinan pih meuploh thon ka han seuleusai. Ahli nyan geutanyong seumayang, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Juga yang pertama ditanya salat. Na seumayang, geutanyong bak ureuëng kaya. Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, na, tapi lôn tinggai." Peujeuet lôn tinggai, sibok. Karena sibok i laôt na bot dua boh, ahli nyan moto beko bak jalan pih na, moto meu-u pih na, lang-blang moto ijak-jak bak jalan pih na, keudè na meulhèe blaih boh pintoe, kuplueng keunoe, kuplueng keudeh, lé tinggai seumayang. Saboh watée tinggai seumayang, geutuléh bak pintoe nuraka, geucap, geustempel, puluhan ribu tahun payah tameulangue lam krueng, lam nuraka nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng puasa, "Na, na, tapi lé tinggai." Pakon? Hanjeuet lôn theun deuk lambung. Ureuëng kaya bagaih that keunong peunyakét. Nya. Aneuëk ureuëng kaya ngon aneuëk ureuëng gasien eu beda. Aneuëk ureuëng gasien poh 10 malam jitoh ujeuen geusuet bajée lé yah, jak manoe keudeh. Lam ujeuen hina icang-cang geurubong-geurubong meulalu hok. Ah, tamong meudalam jak rhah droe jak éh. Hana pilek-pilek. Aneuëk ureuëng kaya keunong, barô keunong rintik-rintik. Kena hujan semalam. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien beda. Nyoe lakée meu'ah. Kon tapeugah jih, Pak. Aci neueu nyang jak bak dakwah malam nyoe, ci neupeuriksa. Na ureuëng kaya lam kawan nyoe? Hana, ureuëng kaya hanjeuet meujaga malam, keunong angén. Tanyoe gasien lam angén, hai tamong angén. Ureuëng gasien ateueh kompresor geuh, hai tamong angén. Lam angén na mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi, geuikat ayôn, bum, lam angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. "Oh, lôn kamoe-kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék ka tamong lé, kamoe keu that susah meuteubiet." Ureuëng kaya hanjeuet. Ci neueu ureuëng-ureuëng gasien nyan. Tanyoe ban lheueh ujeuen nyan. Ci tanyong na ujeuen lam hana lé, tika-tika ka lheueh tok, ka lheueh geupleueng-pleueng ngon punggong bahan tok. Lam naleueng geuduek hana bulut ureuëng gasien biasa. Meunoe Adam tapeudai awah poh 2 malam pih jak ureuëng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai gaya. Tapi ureuëng kaya geuh haba nyan hanjeuet. Maka ureuëng kaya siat, lagée jak bak dakwah ureuëng kaya siat, geubeudôh lakée idin. Lôn hanjeuet jih ku, hanjeuet meujaga, sibuk. Tapi sabé sibuk nyan. Padahai cukup kaya, geugeumita péng, uroe jih bubek sibuk. Tapi ternyata watée ka le péng, meutamah sibuk. Itu juga sibuk mah. Hana urusan sapeue. Nyan ban keulebihan ureuëng gasien. Nyang keujeuet ureuëng kaya nyoe treb geutanyong na puasa. Hanjeuet lom puasa, lambung. Ureuëng gasien, ureuëng kaya lambung. Ci neueu teuja bak undangan, beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, bukan? Ureuëng kaya teugeujak ngon moto. Bantu moto seb idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Mantap, uma, kok hebat moto nyan, siap teuhah pintu. Teuhah pintu nyan meunyoe tapasang kamera teungku that treb, ta eu geutreun. Watée geutreun sab, rupanya tungkat ilée. Ta eu kejak tungkat lé nyan baru meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagée lam filem robot tadi. Siap geutreun ureuëng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Trok bak undangan gob geucok pingan. Lé geucok pingan, lé nyan canca saboh. Ureuëng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teuh geucok. Lhée krek geupeuduek meugeudang teuk. Nyang keubat dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Eh, tolong foto ina, foto ina." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh, hana meupajoh, pih cok peuduek ju hinan. Jieb ié dua neuk, peugah haba, beudôh jak woe. Nyan, ureuëng kaya, sapeue nyang jeuet pajoh? Rupanya dua krek geucok, watée geu-eu si kaméng, kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat, nyan pih lom. Alèh nyan karéng, asam urat. Boh reuteuk, asam urat. Toge, asam urat. Keurupuek muling, hanjeuet meugeu-eu pih ya geu asam urat. Sapeue hanjeuet pajoh? Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Mang bak keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda galom maté tanyoe kawiyup. Plek trok bak khanduri. Ban geu-eu sie kaméng, paih that tambah darah geutanyoe hana keunong. Anta peugah uma si kaméng hana lé bang, nyang na tinggai nyoe pat si manok potong jeuet bang. Jeuet cit. Udeueng wat bang jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé bang, nyang na karéng, kaboh ju. Bang nyang na tinggai jengkol bang, yo kok bereh. Ôn ubi bang ngon belacan, ata ka biasa boh ju. Hana teupeu-teupeu nyan, hana kok kolesterol nyan. Boh-boh timon guro ju sia peunoh ju dalam boh-boh reuteuk ukuran lam pingan keunet hana pat duek ku. Hana kolesterol. Até lheueh nyan geubeudôh geujeungok keunoe geujeungok keudeh geujak lom tamah lé deuh teuh hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh. Nyan ureuëng kaya jeuet lé nyan. Ci neueu na beda teuh ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Ureuëng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Kita eu kafe meutuléh na resto kafe lé pupuk ka. Beudôh duek teuh bak kafe ureuëng kaya, nyan cit boh-boh watée sagai. Ban geujép kupi ureuëng kaya, espresso saboh. Iboh teuh espresso, ubé noe plôk, ubé noe glah. Nyang glah nyan teubayang teuh kan lagée ié meurubok taboh-boh lam ceuntra keunan. Iboh teuh pipet. Jép deuh. Ban tajép padum yum espresso nyan, 15 ribée saboh. 18 ribée saboh. Jép deuh. Tiga cret, peugah ata haba, simalam beungoh. Buka-buka HP, duek peugah haba, cret tiga. Nyan lhée goe tacret. Ban tacret tiga tu, ka na jép lé. Tabuka, tapike nyoe sang ka Lailatul Qadar. Ban tabuka ka soe dalam. Tatanyong padum pèng, 15 ribèe. 15 ribèe lhèe goe cret. Tanyoe lam gampông, 15 ribèe, peunoh ciri iboh. Tak bloe kupi siat bak keudè nyan 15 ribèe. Saboh ciri iba u meulasah, habéh payah puwoe, soe lom kupi, soe lom kupi, geutat jai bak. Keuneuk payah taboh lam plastik tatinggai inan lom. Mangat that. Ureueng kaya kan pabéh-pabéh watèe sagai tinggai ka nyan. Nya, nyoe kan taejek ureueng kaya, tapi nyoe keunyataan uroe nyoe. Hingga duek inan tikhan malam. Uma kuhèk. Tapajoh bu ngon ureueng kaya, tanyoe-tanyoe jra teuh. Ikat nyan cit ka hanjeuet pajoh inan geu-eu, nai tanyoe hanjeuet tacok. Sabé-sabé gasien teuh talungkop talam-talam. Buka puasa bak rumoh ureueng kaya, rab maté teuh. Ureueng kaya buka puasa, ie putéh saboh glah, geuh nyan ie mamèh cit ka hanjeuet keunong. Geuh nyan ka keunong keucéng manis. Geupeusaban teuk ngon geuh nyan. Ie putéh buka puasa. Tanyoe rumoh seutrok saboh kaca taboh. Nya kan? Nya. Igat nyan ibu peudah, syet ibu peudah. Lam plôk nyan kaca aqua gelas, nyan inan pajoh ibu peudah. Tanyoe rumoh, tanyoe gasien lam rantang geuboh. Baik lam ubu leh. Ureueng kaya ka geuh. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya geupeugasian tanyoe bék le urusan. Ureuëng kaya kok jai urusan di akhirat. Geutanyoe na puasa, geutanyoe bak ureuëng kaya na jak haji, na jak u tanoh suci. Geusok lé ureuëng kaya uma hana sibok, le that-that ureuëng kaya-kaya inoe hana leupah jak u tanoh suci. Geutanyoe bak ureuëng kaya na jak beuet. Kok le ureuëng kaya hana jak beuet, sibok geuh ngon harta, geumeukat nyoe, geumeukat jih, malam hana geuteumeung jak bak majelis taklim. Geutanyoe bak ureuëng kaya lom na amar ma'ruf nahi mungkar, kok jai hana, nyoe lakée meu'ah. Tapi tanyoe gasien mudah that di akhirat. Tanyoe pertanyaan pih hana le tanyoe. Geutanyoe bak ureuëng gasien na seumayang. Beutôi lé ureuëng gasien na, na, na. Ho tajak hana seumayang. Kadang sibok, beutôi lé ureuëng gasien hana sibok lôn malaikat, hana sibok, hana sibok, peue sibok man. Ilôn tanoh ku hana, rumoh kutan, kuduek bak rumoh sewa gob. I kamoe hai malaikat le pajoh bu mugreb, le mugreb, seumayang mugreb, pajoh bu, duek pajoh bu, piep rukok sibak, jak éh ju. Malaikat hana nonton-nonton TV, hana TV peue tanonton. Na TV bangai saboh, ka reuloh hana lé sapeue, sapeue hana lé, teupeudeb, idéh laôt di bakat na. Man peue ta eu. Man bak-bak HP, hana HP, ma HP tan lôn. Hana HP. Éh ju kamoe duek seumayang Isya, éh ju beudôh suboh lom, seumayang suboh, habéh beurangkat mita rezeki. Beres keu malaikat. Nyang keudua geutanyoe malaikat na puasa. Geutôi lé ureuëng gasien, peue puasa? Sabé-sabé ku puasa. Man peue jeuet sabé-sabé, hana teupeue pajoh. Adat hana pajoh, hana teupeue pajoh. Aku puasa, puasa dah. Beres. Na jak beuet. Geutôi lé ureuëng gasien. Rumoh sampéng dayah na, droe jak malam ka keu jak bak teungku na, duek-duek keudroe deungoe-deungoe surah apa. Peue tajak ma bak pasar malam malaikat. Neudeungoe lé malaikat, aneuk miet peuet boh. Balon 15 ribèe saboh. Ban tabloe dua boh 30. Man peuet awak nyan, keu 60. Man nyoe na péng 60 ribèe, keu tabloe breueh saboh, si teukan that, tapuwoe rumoh tapajoh. Meunyoe tabloe breueh, awak nyoe gadôh angén daripada tabloe balon, angén mandum dalam. Beres kheun malaikat. Man bak beuet, ku jak-jak bak beuet na bak teungku, duek-duek na bak sagoe balée nan, deungoe-deungoe beuet awak nyoe nan. Na lé ureuëng nyang intat aneuk miet geuba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh manok, poding ngon beulukat. Sigoe-goe enteuk na lé ureuëng sie akikah, tambah darah, tambah darah ngon akikah gob. Sithon sigoe sie akikah, keu nyan tambah darah. Itanyoe ureuëng kaya, sabé-sabé payah peutrön darah. Hantong peugah pih sabé teupeuriksa darah, 170, 180, ka meuayôn-ayôn, ka meutajô-tajô. I ureuëng gasien meutajô-tajô karena han sép darah, ya. Ya kan? Nyoe hikmah nyoe, nyoe bék neurak lucu nyan. Nyoe ilôn hana peugah lucu, bék enteuk ka peugah lôn peugah lucu. Lôn neupeugah hikmah jih. Nyan neukalon. Tanyoe gasien. Jadi geutanyoe na seumayang, na puasa, na beuet. Nyan lhèe macam nyan paleng geutanyoe. Laén pane geutanyoe bak ureuëng gasien. Peutang geutanyoe jakeuet. Jakeuet geutanyoe bak ureuëng gasien. Bang geutanyoe bak ureuëng gasien na boh jakeuet. Geutôi lé ureuëng gasien. Peue jakeuet? Peue jakeuet? Peue jakeuet? Lôn mantong tukang peusapat jakeuet lam gampông. Nyan tukang peusapat, eh. Nyoe seulama meuninggai ku nyoe hana lé pane kon lé lôn kai tukang sidon teuma jak peusapat. Aku peudaleh keu gob, ya. Meublang geutan geumeukat han sapeue tan ganyang gasien, pane jak tanyong lé malaikat. Kapré saboh. Masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong cit lé malaikat. Peue geutanyong bak ureuëng gasien? Bak geutanyong na jak u tanoh suci. Geutôi lé ureuëng gasien, peue kujak u tanoh suci malaikat? U tanoh mirah uroe nyan reuncana keuneuk jak keuneuk intat linto sidin. Ka kuék lam moto, ilakée péng 100 jak woe, hana péng ka kutreun lom. Selesai masalah. Meunyoe meunan nyan keuh hikmah umat Muhammad geupeugasien. Ternyata trok bak gasien. Inilah doa Nabi. Nabi Muhammad geumeudoa beugasien, Teungku. Seandainya Nabi Muhammad geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Kenapa? Dunia ini Allah ciptakan untuk Nabi Muhammad. Nur Muhammad. Allah geupeugah bunoe, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan kuciptakan sesuatu. Andai kata geukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah, cok ju Muhammad, ban saboh cok kah." Teuma ka tinggai geutamah sagai Nabi Muhammad, meunyoe ka neujok donya nyoe keu lôn, ya Allah, lôn bék meulinggai-meulinggai, ya Allah, hana meulinggai Nabi Muhammad. Pajan sampai ka pajan, Teungku? Ya, meunyoe hana geulakée beumeulinggai, han meulinggai-meulinggai Nabi Muhammad, udeb keudroe. Nyan ban keulebihan Nabi Muhammad. Tapi doa Nabi Muhammad kon nyan. Nyoe doa Nabi Muhammad, Teungku, peue nyang sering geumeudoa Nabi Muhammad, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Nyan nyang hantom ureuëng baca doa nyan. "Allahumma ahyini, ya Allah, hidupkan aku miskinan, dalam keadaan miskin, ya Allah." Nabi Muhammad geulakée beugaséh. "Wa amitni miskinan, dan matikan aku dalam keadaan miskin." Maka Nabi geuwoe bak Allah sapeue nyang geutinggai, meusaboh Innova brok hana geutinggai lé Nabi. Tika bak geuéh anco Teungku, nyan ban Nabi meninggalkan, tidak meninggalkan apa-apa Nabi Muhammad geuwoe bak Allah. Aneuk Nabi Teungku 18 boh tempelan bak bajée, meutempe-tempe aneuk geuh, aneuk seorang rasul, tapi tempelan 18 boh tempe, meutempe bajée. Tanyoe na cit aneuk tanyoe meutempe-tempe. Inoe gamba asée, set lidah, blah rot noe Palestina, blah rot noe, nyan tai peugah-peugah. Nabi Muhammad geulakée, "Ya Allah, hidupkan aku, Allahumma ahyini miskinan. Hidupkan aku dalam keadaan miskin, wa amitni miskinan, matikan aku dalam keadaan miskin, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Neupeusapat lôn bak uroe kiamat singoh beusajan ureuëng gasien. Nyan doa nyan meunyoe sangkira tabaca, iteupeue doa, iteupeue makna ilikot, nyan hana soe kheun amin. Neujeuet kheun amin. Beudôh Teungku Imum doa, "Allahumma ahyina." Sebab meunyoe sidroe teuh ahyini sidroe, nyan meunyoe ramé ka ahyina. "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam gasien, ya Allah. Iteupeue lé aneuk muda ilikot, ikheun Teungku Imum, neupiôh keudeh. I kamoe uroe-uroe, malam-malam hana meuturi lé, mita raseuki uroe malam i kamoe. Han sép inoe di inoe i Aceh Utara, Malaya, kamoe lingkeue jak mita beuseunang. Droeneuh gadôh neumeulokang beugasien, beugasien, ya Allah, beugasien. Neupiôh Teungku Imum nyoe, neuduek-neuduek, mantong hana jak lét keu. Nyan, i tanyoe watée doa kaya baru, ya kan? Allahumma ya Ghani ya Amin. Aghnina ya Allah, neupeukaya kamoe ya Allah. Neupeukaya, nyoe kuta ramé ureuëng tuha, amin ya Allah, amin, amin. Hai kuteulé ya Allah, lagée-lagée ya Allah. Uta jra kuteukata kamoe gurée ya Allah. Beukaya, beukaya, beukaya teuh. Nyan, maka rupanya Allah hikmah umat Muhammad geupeugasien, rupanya di akhirat tidak banyak pertanyaan. Ka abéh urusan nyoe ureuëng gasien, geutanyong na seumayang, na puasa, ka abéh urusan. Na jak beuet, ka abéh deh. Laén ureuëng ka hana masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong, masalah jakeuet, hana geutanyong. Nyan, bak ureuëng nyan keulebihan ureuëng gasien, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien. Ada kelebihan yang lain umat Muhammad, taubatnya diterima di mana saja. Nyan nyang hebat lom. I Nabi Adam geutaubat dari India payah geujak, ho u Jeddah, ho keudeh Padang Arafah, ideh geumeudoa, "Rabbana zalamna anfusana." Meuploh-ploh thon barô geutueng doa, teumasuk alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. 10 Muharram barô geutueng taubat Nabi Adam. Nabi Adam Teungku, payah jak u Arab geutueng taubat. I tanyoe umat Muhammad, i uteuen bayi nyoe pat taneuk taubat. Pat galak droeneuh taubat lam keuleumbu, lam keuleumbu geutueng i Tuhan. Meupayah tajak saho tan lam keuleumbu ju, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah, Teungku. Oh, geutan na, ya Allah, Teungku. Lalu kupeukaru inong gob, ya Allah. Itu meumpok ku teuga, han lé, han lé, han lé, ya Allah." Kupike lakoe ka leupah laôt, rupanya reuloh bot kita lom, yambo deukée. Ya Allah, han lé, ya Allah. Itu taubat, ku bereng, Muhammad. Ya, ni kala. Pat taneuk taubat. Lam meuseujid, lam meuseujid geutueng. Bak lapangan bola di tadang geutueng taubat geutanyoe lé Allah. Itu kelebihan umat Muhammad. Alheuh nyan peue lom kelebihan umat Muhammad, di uteuk, saboh teuk, kelebihan umat Muhammad mendapat syafaat di hari akhir. Nyan umat Muhammad. Teukeudi tamong nuraka, lam nuraka na syafaat. Bak pintoe nuraka mi, bak pintoe nuraka, cukup raya tulisan, Pak, di pintoe nuraka. Bak pintoe nuraka, that raya tulisan mi, na tom pernah tamong-tamong kah? Apa tulisan di pintu neraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Tidak mungkin abadi, tidak akan abadi selama-lamanya di neraka. "Man kana misqala zarrah minal iman." Mereka yang punya sedikit, na BO iman sajan. Peue iman, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka beureh. Nyan mereka pasti keluar dari neraka. Nabi Muhammad ka geutamong lam syeuruga, teungoh seunang-seunang ngon ureuëng lam syeuruga, teunyata datang malaikat, geupeugah lé malaikat, "Ya Muhammad." "Ada apa, malaikat?" "Salam untukmu, ya Muhammad." "Iya, ya malaikat. Tapi ada juga orang yang mengirim salam buatmu, ya Muhammad." "Soe kirém saleuem?" "Awak uteuen bayi." Geusôi Nabi Muhammad, "Awak uteuen bayi ka nyoe pat dum awaknyan, nyoe siteungoh keunoe, siteungoh teuk ipat lam nuraka." Geutanyong Nabi, "Man na ureuëng uteuen bayi lam neuraka?" "Ramé, Muhammad." "Peue salah awaknyan?" "Nyan nyang bèk tanyong bak lôn. Tapi mereka mengirim salam dari neraka, Muhammad." Nyoe satu contoh, bèk ilah ureuëng uteuen bayi kapreh kèe lom barô malam nyoe. Ha, ilom mubuet. Sapeue jeuet tapeugah. Contoh, beudôh Nabi ban geudeungoe masih ada umatnya tersisa di neraka, Nabi hana teunang. Geubeudôh Nabi geuplueng bak pintoe neuraka. Ternyata di pintoe neuraka masih ada malaikat yang menjaga. Malaikat Malik nyang jaga neuraka geukheun lé Nabi, "Wahai malaikat, cepat buka pintu, cepat buka pintu neuraka." Hum, geubuka pintoe. Apui neuraka, hum, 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 inok teubiet u luwa, apui nyan ka jameun inok teubiet u luwa. Begitu melihat Nabi Muhammad, api itu mundur. Ya trét apui, uyueb itreun keudeh apui, iplueng pakon ikalon Nabi Muhammad. Haram dia memakan Nabi Muhammad. Apui yoi keu Nabi Muhammad. Kenapa? Api itu Allah jadikan daripada Nur Muhammad. Apui yoi keu Nabi Muhammad. Itamong u dalam, uyueb iplueng. Nyan ieu Nabi. Ieu tanyoe Teungku ikawot. Tamong bang. That trép ka kupreh ni. Neupiôh, neupiôh bang. Rukok neupeutamong. Kèh na i dalam. Man meunyoe ka iplueng apui, apui ka gadôh, ureuëng ka tinggai. Nyan keuh watèe tinggai ureuëng nyan geuseutôt lé Nabi, ban geutreun Nabi, oh, man geutreun Nabi, "Pat gampông?" "Uteuen bayi, ya Rasulullah." "Peue jeuet keunoe?" "Allahum ya Rasulullah, han tajeuet peugah pih." "Man droeneuh na neupatéh keu Tuhan?" "Hai keu Tuhan kiban han tapatéh, ya Rasulullah." "Cit tapatéh, ma kuseumayang han kutem." Nyan keuh gara-gara tinggai seumayang. "Na hana kupuasa, ya Rasulullah." "Man keu Tuhan kapatéh?" "Kupatéh." "Keu lôn kapatéh Nabi keuh?" "Kiban tapatéh, ya Rasulullah." "Hai kamoe kan lagèe Allah nyan cit na ka khauri mulod, adak tangkok-kongkok surée meunan, yue uteuen bayi. Kamoe sabe mulod peugah dakwah lom. Han tapeugah dakwah geutampa di geuchik. Sabe lakèe péng peugah dakwah. Ureuëng nyang terakhir kuai dakwah neuh. Kajak lapor nyan lam neuraka." Hai meunan lah contoh. "Berarti kah kapatéh keu lôn kan?" "Lôn patéh, ya Rasulullah. Na pernah lôn meuseulaweuet lam watèe nyan. Watèe lheueh dakwah kan ka meuseulaweuet. Watèe keuneuk woe ka geudhôi teungku watèe nyan. Meuseulaweuet kamoe keu droeneuh." "Oh, meunyoe meunan, patéh keu Allah. Amantu billah, amantu bir Rasul." Itu iman. Meunyoe meunan ka jeuet teubiet keu Nabi. Nyan keuh geumat bak jaroe, baru teubiet. Nyan lam neuraka meurumpok syafaat na teu beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén leupah neuraka habéh. Tok. Teuma teutarah beuleupah bacut, pakon? Ma tatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib.